moomooga o le loto, ina ia tumau pea outou finagalo a o so matou faamoemoe foi, aua lo tatou atunuu e pele pea i o tatou agaga ma o tatou loto, Samoa, e matalasi e oa i so o se mea. E ave uma i ai o tatou lagona ma o tatou manatu. E le gata tatou te aualofaina e o tatou lava lagona pe a mafaufau i ai le tagata, ae tatou te saafi foi i ai. O saafiga na o le loto, e oo mai lava le iuga o le lalolagi nei, e le mafai ona aveesea e se tasi mai le loto o le tagata e pele ia te ia lana Samoa. A o se taimi e avatu sa matou faatalofa, ia, ae ona ua agai foi tiute fai o le siufofoga o le taeao fou i lana tautua masani, ia, ona amata ai lea o se manatu faapenei, tatou te mulimulitai lava i tu ma aga ua masani ai lo tatou atunuu o Samoa. O le Atua lava. Fai se tatou loto, se viiga o le Atua, e amataina ai se tatou faigalotu puupuu. Tatou tapuai i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Tama e o i le lagi, o le Tama lava lau afio o o le ola ma le ola uma lava. Mai lava i le amataga e oo lava i le gataaga lau afio. O i matou o tagata na e faia i lou faatusa paia, ma ua e tuu i matou i le lalolagi nei ina ia tausi ma faapelepeleina mea uma lava na e foafoaina i lou lava mataisau silisili ese. O la matou faafetai lea, auā ua tau maualugaina le tagata i le tofa maualuga ma le finagalo paia o lau afio, na e faia ai i matou i lou lava faatusa paia. A ua le tusa lava lea ma o matou ola ma matou aga e fai. O le loto faafetai la i lau afio, auā e ui lava ina o matou aga masesei, a o lou alofa e tumau lava lea, e te faapalepale ai i o matou olaga le atoatoa. Faafetai i lenei aso, feagai ma galuega, o tiute taitasi lava ma lana e atiae, ua e silafia mea uma. E ui lava ina matou i ai pea i le lalolagi vevesi aemaise o faamai e pepesi e lamatia ai lo matou ola, a o le tausiga alofa ma lou limataitaiina o i matou, ia e ofo ai lava o matou loto i le alofa silisili ese o lau afio. O Iesu Keriso o lou alo na e le noamauina le Alii e, a ua e aumaia ua ola i le olaga o le tagata, ua faamasinoina ma ua faapagotaina, ua faasautauroina ma faasalaina, e oo lava i le oti. O lona maliu ma lona toe tu manumalo mai, ua atoatoa ai ona moni le faiga taulaga na e finagalo i ai, e ola ma magalo ai i matou o tagata. O le faafetai sili lea i o matou loto. A o la matou ala mai i lenei aso le Alii e mai le taeao seia oo mai i lenei vaega o le aso ua o matou galulue pea. O le agaga faafetai silisili foi lea i lau afio ona o lou amanaiaina o i matou o tagata vaivai. Ia ua matou tuuina atu i lau afio o matou ala i lenei aso ina ia e taitaiina i lou alofa. Ma le matou tatalo le Alii e, ina ia e laveaiina o matou loto, aumaia lou filemu e toamalie ai i matou, aua ne i lagalaga o matou lagona e sese ai ma fano ai o matou ala. A ia e laveai mai le Atua, ma ia maua pea i matou le toamalie ina ua gauai atu i le musumusuga a lou Agaga Paia. Mafutaina e lau afio o matou loto i avega mamafa o lo o ia i matou, aemaise nisi o ou tagata le Alii o feagai ma faanoanoaga. Matou tuuina atu ia te oe, ua oe lava o le Atua e te faamafanafanaina o matou mafatiaga, ia aemaise o matou faanoanoaga. Le Alii e, silasila alofa mai oe. Ia, alofa mai oe i taimi o totoe o lenei aso, aemaise foi galuega o lo o feagai ma nisi o lau fanau, laveaiina lo latou ola ma i matou foi mai puapuaga. Ia le Atua, e sese ma agasala i matou o tagata. E itiiti lava foi lo matou faatuatua. Mea lea e valaau atu ai i lau afio, ina ia e faalototele i matou ma faalauteleina lo matou iloa ma le malamalama ia te oe, e atoatoa ai ma faamaoni i matou e faatuatua atu i lau afio. Ma aunoa ai i matou ma ni mea leaga i o matou ola. Faamolemole, o agasala ma mea ua sese ai, faamagalo mai i matou. Talia mai le matou tatalo le Tama e, faatasi ai ma manatuga lilo i totonu o matou loto taitoatasi, ua loa lava ona silafia e lau afio. A ia faatinoina pea ma faataunuu ai lou lava finagalo paia i o matou ola. Ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Yesu e ua ou sau nei, ua le mafai ona ou faagaloina lou alofa e silisili ese. Taimi ou te faagaloina faamanuiaga ua e saunia, faafetai i lou alofa. E ui ina faigata. Ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu. Ou te sao ai. Ua ou sao nei, faamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e fakafetai i lou alofa, i mea uma ua e faia, na o oe lou faamoemoe. Iesu e fakafetai. Oh. O le alofa ua e faaalia i luga o le sa tau ina ia faamagaloina o au agasala. O ai au se tagata faatauvaa, ua e manatu mai ai, alofa tunoa ua e foai mai. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o Iesu, ua na o Iesu. Ou te sao ai. Ua ou sao nei, faamaualalo, Iesu, Iesu e fakafetai. I lou alofa, i mea uma, ua e faia, na o oe lou faamoemoe. Iesu e fakafetai. Aua nei ia te au lou viiga, ae ia faafoi i le Tama. Ua ou sao nei, faamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e fakafetai i lou alofa. I mea uma, ua na oe lou faamoemoe. Iesu e fakafetai. Fakafetai i lou alofa. Fakafetai, Iesu e fakafetai. Atoa ma lou agalelei. Fakafetai, Iesu e fakafetai. Iesu e fakafetai. Fakafetai Iesu. Lou Alii, fakafetai i lou agalelei. Iesu e fakafetai. Ia, atonu ua mautū atu foi viiga o lo tatou Atua ma la tatou faafetai i lona alofa i le e ala i la tatou faigalotu e pei ona ua maea nei. Ia, a o le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi a le Faioa e faafeiloai atu ai i le paia o lo tatou atunuu. Sa ma faigata i ou paia Samoa, ia, nuunuu atu. Le toe taupaopaoina faatupe o falalei aua le taulafoga a tupu ma tamalii i outou sa ma faigata i sa matou faamatalaga. La mautū atu ia i le faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia latou te tausia paia ia e na ona o matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa lava. Paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, ia ia te outou o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia outou susuga ma faletua, o a outou afioga, ia talofa, talofa lava, malo le galulue, aua le valaauina o lo outou soifua mo le talaiina o le finagalo o lo tatou Atua. E faapea foi ona faafeiloai i le paia faale-Malo i itu galua o lo tatou atunuu, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Le aumatutua i tina ma tama o lo o mapu ane maota ma laoa ona ua pulapula lagoto foi le soifua, ia ma la outou faiga tatalo e tapuaia faiva o le aiga taitasi i alo ma fanau galuega ae tainane foi o aoga. Ia matou te faatalofa atu i lo outou paia talofa lava. Ua maea le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai i lenei taimi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le amataga o lenei aso, aso 11 o Iulai i lona aso Gafua. Ia matou te faafeiloai atu i le paia ma le maualuga o la tatou mafutaga i lenei aso. Nisi foi o faafeagaiga o lo o mafuta mai, e tainane foi o tupu ma tamalii o le tatou atunuu, o faletua ma tausi, ae tainane foi o tupulaga i tama ma teine, e faafeiloai atu le siufofoga o le taeao fou. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, alo maia, o a outou auauna foi nei ua galulue e tautua lo outou paia o soifuaina ma Tuilaepa o lo o faafoeina a tatou masini. Ia ma te faatalofa aloaia atu i lo outou mafuta mai. Ia, tatou feiloai i se pese ua filifilia, ia, mo le amataina o le tatou mafutaga i lenei aso. O le motu e tutasi pe o le arasi. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E ataata mai pe i ni foliga o se tamaitai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E mitamita lou agaga i le tele anoanoai o tagata. Faapea le pulega a matai, e miliona lona faatautai. Faasalele o le taulaga ou te tiu ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. Puleono i Salafai, alu faasau ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E mitamita lou agaga i le tele anoanoai o tagata. Faapea le pulega a matai, e miliona lona faatautai. Faasalele o le taulaga ou te tiu ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. Puleono i Salafai, alu faasau ai. 21 minute ua tea ai nei le itula e 6, toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, e faamalulu atu foi i le tuai ona amataina le tatou polokalame, ia ona ua le maalofia foi nai tuatuagia sa feagai ai. Ia ae o le tulaga e sili ona taua, ia lea lava ua taumafai mai, ia aua le tatou mafutaga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou e pei ona masani ai aso Gafua taitasi, ia ma le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa. E toe faafeiloai atu i le paia o le atunuu, mafuta mai vaega taitasi o le lalolagi o lo o outou autovaa ma afifio ai. Ia, i ai le manatu, masalo ua tai lalata i le 12 i Ausetalia, aua e pei e foliga mai e tutusa lava taimi i Setete taitasi. Ia, atonu ua uma foi ia vaitaumafataga o le auli i Niu Sila, ua lalata i le itula e 2 pe a i lenei vaitau o le aso i la outou folauga. E tainane foi o lo tatou atunuu, ia, o lea ua matau atu i le taimi, ia, ua lalata foi i le 3. Atonu ua tapenapena foi e faaiuina feau ma galuega o lenei aso ia i latou o lo o faigaluega, le gata o Matagaluega a le Malo, o galuega a Ekalesia, ia e tainane foi o kamupani eseese o lo o galueaiina e o tatou tagata. Matou te toe faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou mafuta mai. O lea ua toe 14 minute, ia ona ta lea o le itula e 7. Masalo o le agai atu i le ogatotonu o lenei atunuu faasolo i le itu i sasae, ia, ua amata ona faataoto tofaga ma malologa foi i lenei aso, ia ua lalata foi i le 10 o tuneva foi le po. Ae o lea ua amataina le taualumaga o le tatou folauga i le agai i le ogatotonu foi o lenei masina. O ananafi le Aso Sa lona lua, ia, ua faasavalia galuega o lenei vaiaso, ia ma faasolo atu e agai i le vaiaso ma taimi tau faaiuiu o lenei masina ma le tatou folauga. Ae o le a i se taimi, ia, e pei lava ona masani ai foi i polokalame a le Saafi a le Faioa, ia, ua faaopoopoina se tasi foi o polokalame vaavaalua ma le tatou polokalame faaleaganuu, ia se i outou faafofoga ai i ni nai tala o mea o lo o tutupu i lenei atunuu. Ioe. E i ai lava nai tala o lo o ese ai, a o tala e masani ai lenei atunuu, ia, o faalavelave tutupu lava. Ioe, e le asa lava se ao, se aso i le taimi o le ao ma le taimi o le po, ia, e maua ai lava faalavelave matautia e fano ai le soifua ma le ola. Ia, o le a se taimi la ona tuuina atu foi lea o ni nai tala itiiti ua mafai ona ou manatu e fofogaina ai ma maua ai se outou silafia foi i mea o lo o tutupu i lenei atunuu. Ia, ona faasolo ai lea o tatou polokalame e pei ona fuafuaina. Ae o le tau, e pei lava ona i ai le nai vaiaso ua mavae atu ma le, ia sa ou faamatalatalaina ai lava uiga o le tau i lenei atunuu, aemaise foi o le feagai ai ma le tau mafanafana. E malama ane lava le taeao o lo o tumau pea. E i ai lava nai aso e i ai se suiga laitiiti, ae tele lava ina toe foi lava i le tau lena, e malama ane le taeao pogisa, auaoa, pei a toulu ma faapena mai ni timuga. Ia, ae po o le lalata i le vaita o le 10, 11, ia, a ua amata foi ona asaasa mai le vevela o le la. Seia oo mai lava la i le taimi faapenei, ia o uiga na o le tau o lo o tumau pea ia i matou i California i Saute nei, Aemaise o lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue ai. Ioe. Pei o le atunuu o lo o mafuta mai e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, o Sesa Leota Siuaana, Penina Tautua, Fuiono Tupuola Limavave, ia o le tamaitai ia Fara Fruin Toilalo, o Falepau Iosefa Opapo, malo lava le soifua, Isaia Sooalo, talofa talofa lava, Uli Lata Akelipa, Vaalotu Levi, ia o Nasareta Timu Malo Kuma, talofa lava. Malo faafetai tele lava i le faatasi mai. Lina Lui, talofa ia te oe le faletua, malo le soifua manuia. Ia, o ta 808 Big Soul, o lo o mafuta mai Hawaii, oi Alaska, talofa lava. Se matautia foi ia ituaiga suafa. O fea le nuu lena e te matai mai ai i lou suafa lena alii? Faafetai, faafetai lava le fai mea ofo mai. Faatalofa foi ia Iese Tupua, e tainane foi le tamaitai ia Maria Lesina Tavae, Isaia Sooalo, le faletua ia Soli ma lana tapuaiga, talofa lava Soli, malo le galue i lenei aso. Faafeiloai atu foi ia Sis Helen Alo Ulugaono, all the way from Tacoma, Washington. O a mai oulua ma si toeaina sis? Ia, alofa tele atu mo oulua. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Fuarosa Muliau Maselii, le afioga ia Pei Tauiliili, ia, malo le soifua, faafetai tele lava i le faatasi mai o le susuga i le Tiakono Toeaina ia Etueni ma le faletua ia Ausa Jennings, o lo o mafuta mai Seattle, Washington. Talofa lava, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. Alofa tele atu Etu. Ia, Sapati Tuala, malo lava, faafetai le mafuta mai. Soifua manuia i lau Afioga i le Suafa Pei, ia, atonu ua manuia foi le amataga o lenei vaiaso i feagai ai ma feau ma galuega. O Utu Fiti o lo o mafuta mai, talofa lava Utu, ia faapea foi tama o le Molipula, mafuta mai i Ausetalia, ia masalo ua e sauni e fai se lunch tutua a Tupu. Ia malo lava le soifua, faafetai le faatasi mai Tupu. E faatalofa ma faafeiloai atu foi ia Aisaia Leala, Senila Faamalele, malo faafetai. Le susuga ia Albert o lo o mafuta mai, malo faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, ae mafuta mai loa le tamaitai ia Malia Ulugia o lo o mafuta mai ma maimoa mai i Las Vegas. Isu Esau Muas, malo lava le soifua, faafetai. Faapea foi ona faafeiloai atu i le tamaitai ia Silivale Tuatagaloa, malo le soifua, faafetai tele lava i le mafuta mai. Ia ma outou uma e pei ona faalauina outou suafa, ia ma faafeiloai atu. Ia faafetai tele lava i lo outou faafeiloai mai. Ia aemaise foi o lea ua toai taunuu mai le faigamalaga faasoa, ia tainane foi le afioga ia Tuala Tauiliili, ia pese lenei mo outou uma lava e tusa ai o la outou mafuta mai. Maleifua mai ai le taeao fou o lenei foi aso manaia. Tatou patipatia sula le alofa o le Atua nana faia. Ua funga laau tausagi manulele o ola mai le tagata ua pese. Momoli le faafetai i le tapaau silisili ese. Manatu ua tatou afua faatasi o lenei aso manuia. Lau Afioga i le Ao o le Malo, tainane lau susuga i le Palemia, le mamalu o le Kapeneta a le atunuu aemaise o tagata lautele. Alofa na o oe o lou atunuu faapelepele. E Tuisae, Tutuila ma Manua, ou te talitonu o lo o manuia mea uma. E ui lava ina pulea e Melekina i oulua laufanua, a o le Samoa enaena lava e tasi taua. O fetu e lima o le fuva Samoa, o le faailoga lea o le alofa. Ana le seanoa lena, penei o lo'o amo mea le poloma. O le mauloa po o le mativa, Samoa e tasi lava lou aiga. O le matai le Atua, o ia na te faatautaia. E le faagaloina feoi o le Atua. O lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O lea ua tilotilo atu i le uati toe 2 minute ma sekone ona tā lea o le itula e 7. A o le taimi lava na faasolo ai lau faafeiloai atu i le paia o uo mamae a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai i lenei aso. Ua ou manatua ai lava se tasi foi o uo paaga lelei a lenei auaunaga, fesootai, fetalanoai, e valaau mai i le faatonu, e kolo mai i lau messenger. Ioe. E le e ala ona misi foi i nisi aso ona ua tuagia foi si alii i ana galuega. Ae tainane foi o le feagai ai ma gasegase o le tino. A ua tau i ai ou lagona leaga e o taimi foi faapenei ta te tilotilo atu o lo o maimoa mai le Alii. Ia ae o se tala e faateia ai le loto ina ua valaau atu le susuga i le aoao ia Tuilaepa, ua maua mai le tala i Samoa, o si alii e afio ma papaaao i Amerika Samoa. O se uo mamae ia i tatou, atonu foi e silafia e nisi o tatou au mafuta, ua faafuasei ona maliu si alii. E manatua i le loto leaga e pei ona ou talanoa atu, a ou faapai faaaloalo atu i lo outou mafuta mai, faafeiloai atu lo outou paia i le tatou polokalame, ia ua ou manatua ai. E faigata ona faagalo i mafutaga. O le avanoa la lenei, ia o se tu foi e faanoanoa atili ai, ona ua tuua ia tama le nofo a alo. Ioe, ua fai si levaleva atu talu ona amia e le Atua le soifua o le tausi o le tulafale. Ia o lea ua maua le tala mai lo tatou atunuu i Samoa, ia ua usufono le tulafale. O le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima. Ioe, o se tagata galue malosi. Ia, e fai si tele o le tino o le alii vaeane la outou faafofogaaga. Ae o le gaioi ma le galue, e faigata ona talitonuina e tagata i le vaai. e le pei o se tagata e lapoa ma lana gaioi. Ioe. Ia ae na e o le soifua lava o le tulafale e aafia i gasegase tumau o le tino. Ia o le faalavelave faafuasei la ona o a latou galuega, ia lena na faafuasei ona lavea le alii ma auina atu ai i le falemai i Tafuna a i Fagaalu, ia ma ua le mafai lava ona laveaiina ma toe faafoi mai lona soifua ia i tulaga o vaega o galuega e pei ona galue ai ma lavea ai i le aso ananafi. Ia, ua toe nei o na o le fanau ma nisi foi o le aiga, ia le aiga ina ua tuua uma e matua le mafutaga i le lotoifale faale-aiga. Ia ae avea ai le leo o soifuaina, ia e toe molimoli atu ai agaga o le faamaisega, afua mai i taitai o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, le susuga i le Peresetene, o le faatonu lava foi lea o lenei auaunaga, le susuga i le Aoao ia Tuilaepa, ia, ma le faletua ia Soli. Ia, tainane foi o faifeau o lo o matou galulue e tautua lo outou paia Samoa i lenei auaunaga. Ia, le see ai o le falalesee i Tulatoa ma Faleupolu o lenei auaunaga, e tainane foi o tamalii, tamaitai, ia matou te faamaise ma faamafanafana atu ai i faanoanoaga ma finagalo o le nofoaalo, e tainane foi o le paia o le aigaalii, ia ona o le faafuasei ai o le usugafono i le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima, e pei ona ua i ai lenei vaitau o le soifuaga. Ia vave mai se taimi e utufia ai e le Atua outou fofoga loifofoga maligi, ia ona o le pele o le mafutaga, ia ua motusia faafuasei. Alolofa tele atu ma faamaise atu le siufofoga o le taeao fou ia te outou le nofoaalo e tainane foi o le aigaalii. Ia e tainane foi o le paia o le Ekalesia i Tafuna, e pei ona galue ma tautua ai le afioga i le tiakono, le fetalaiga ia Fiaui, ia ua amia e le Atua. A o le pese lenei o le a taina atu, ia e saga faamafanafanaina ai pea finagalo o le aiga. Ia tainane foi o nisi o uo ma mae a le tulafale, ia o lo o mafuta mai i lenei auaunaga. Se mai le faafofoga. Pese lenei faamafanafana atu ai le siufofoga o le taeao fou mo outou. I Ia, o nai faamafanafanaga na, ia ae le gata i le fetalaiga ia Fiaui ma lana faigamalaga ua faamotuina i lenei vaitau o le tausaga ma le tatou feagai ai, ia ma fita o lenei ola. Ia ae mo nisi foi o le lautelega o le atunuu o lo o feagai foi ma faanoanoaga. Le faagaloina lava foi outou tiga e faamaise atu ai ia le siufofoga o le taeao fou ma outou uma lava. Ae pei ua ou manatua i le faalavelave faafuasei na tupu i le soifua o le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima. E lelei lava le tutupu ane o faalavelave faapea, a ua insure lou soifua. E lelei lava le i ai o ni tulaga faapena. Ia, atonu o le a le toe aoga mo le ua maliu ma ua malaga atu i se faigamalaga e tatou te le toe feiloai ai. Ae e aoga mo e o lo o soifua pea ma aemaise o le fanau. E valuvalusia ai lava o le fau e le o se faatonuga foi po o se faamalosi atu. Ae lelei lava le silasila o i tatou, aemaise o i tatou o Samoa. E pei lava o le tatou tu ma le tatou aganuu e le masani i mea faapea. Aua e moni lava pe a faapea mai se isi, o mea na o mea a isi atunuu. Moni. A o le tele ia o le aoga mo i tatou foi pe a o tatou manino ma malamalama lelei i ai. O lea la e i lenei lava la atunuu, pe afai o i ai lava se Samoa o i se vaipanoa lava o lenei atunuu o lo o faafogafoga mai i lou leo, o lo o i ai se tasi foi o alo o le atunuu, o se tamalii o le atunuu, o se faifeau foi alo o tatou atunuu, o lo o i ai lana kamupani faapea. Ioe. Pei ua ou manatua mea ia ona o le faalavelave na tupu i le uso ia Fiaui. O le First Financial Security, o le igoa lena o le company insure a le susuga i le alii faifeau, o le fetalaiga ia Mataafa Radami Fatilua. Ioe. E i ai foi tama tatou e fai mea faapea. Ia, o le taimi lava la lenei, afai lava po o fea lava le Setete o Amerika o lo o e maua mai ai lou leo, ia faafofoga foi la, o le auaunaga a le fetalaiga ia Mataafa le susuga i le faifeau ia Radami, o le igoa lena o lana kamupani, o le First Financial Security. Ioe. O le main product index a le susuga ia Radami, o le ILU. Ia, o le index LU, po o le UL. Ia, o mea lava ia o lea ou te faalauaina atu o lea i i le pepa lea. Faamalulu atu ai i le faafofoga mai. O aoga po o vaega taitasi o le auaunaga lea, e aoga foi ia te oe i lou, a o e soifua. Ina ne i faapea ane se oi o lea ua fai mai soifuaina e aoga mo e ua ola ae le aoga mo le tagata lea e ona le insure ua oti. A o i la le auaunaga lea ma le company insurance lea, le company insure lea a Radami, e aoga foi a o e soifua. Ioe. O a latou living benefits na e faaaoga, e mafai foi ona e loan ai. Le a lava le tele o lau vaegatupe ua i ai i totonu o le company, ia, a le auau le faasoa, e mafai lava ona e valaau i ai i le susuga ia Radami. Tami, ia ua manaomia se vaega lea se i fai ai le faalavelave lea, leaga ua tele oti o le aiga o le loomatua. Ioe, tulaga faapena, o vaega la na e aoga, o le taua lena o le auaunaga a lea foi tamalii o le atunuu. Ia, e le gata la e mafai ona e toe nonoina mai ai se vaega o lau lava seleni, ia aoga mo faalavelave. O le latou cash value lena, pe ua e aulia tausaga e te le toe galue ai po ua e retire, ia e mafai foi ona aoga mo lau susuga i ni ou faalavelave, e mafai ona mo i latou o lo o maua i gasegase le pipisi, ioe, mai tumau o le tino, o vaega uma na. Ae a faapea la o e faafogafoga mai ae ua agai i ai lou finagalo, ia, e lelei lava ma e manino atoatoa, ia, pe a e valaau ane i le susuga ia Ratami, le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, i lana cell phone 971 303 4732. Toe faafofoga mai, o le telefoni e te maua i ai le susuga o le alii pule o le company insure lena o le First Financial Security, ia o le numera 971 303 4732. Ioe, ia, o auaunaga na nisi foi o tamalii o le atunuu, ia ua lava foi le fia fesoasoani ia mo tatou tagata i so o se vaipanoa o lenei atunuu. Ioe, faafesootai ane Ratami i le telefoni lena e pei ona ou fofogaina atu. Ia, faafeiloai atu i nisi o le atunuu mafuta mai, Mara Leau. Ia, talofa Vera, malo lava le galulue i lenei aso. Ia, alofa tele atu mo oulua ma le fanau. Isabella Iese, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. O le vaitau lava o le taumafanafana i lenei atunuu o Amerika, ia e tele lava ina feagai ai ma vaega o e faafiafia ai le loto, ona o le taimi lava lenei ua maua le mafanafana, ia ua taufai fia tafafao uma tagata, aua a oo mai loa le aso o le taumalulu, ia ua na o next to mum lava, na o le fia nofonofo ai i autafa o le loomatua, ia se i mafanafana ai le tino o malulu. Ae vevela loa, ia ona fia alu loa lea i fafo, alu se i tafao, ma matamata atu foi i foliga o nisi tamaitai. O le sao lea, e tele lava la ina fai ai mea o faafiafiaga, festivals eseese e maua ai tulaga ia. Pacific Company o lo o tapena la latou faafiafiaga lena e tuufaatasi ma alii pepese foi o le tatou atunuu i lenei aai o California i Saute. O ua taua lea aso o le Lalelei Runway. O lo o faafoeina e le susuga ia Afa Alu ia ma le tamaitai ia Jolene Juliet Taase. Tele faafiafiaga o lo o i ai, ia faatasi ai la ma le fesoasoani a le susuga ia Matt Tui, Mary Tui, ia o ia lea o lo o hostinga le festival i lea ua taua o le Lalelei Runway. Ioe. Ia, o pea ona ou faasilasilaina atu, o lenei lava vaitau o le taumafanafana e feagai ai ma tulaga faapea. Ia, o e fai ai i le Carson Event Center, ia o le Tuatosi 801 East Carson Street, ia o le a feagai ai ma le faafiafiaga lea. Ioe, o le masina o e le o taua mai i ni aso. Oh, aso 15 o Iulai. Ia, e le o toe mamao. Masalo o le weekend o le vaiaso lenei, ia e faatino ai le faamoemoe lea, ia o le Lalelei Runway, aso 15 o Iulai 2022. Ia, o tulaga uma e fia manaomia ai ia se malamalama atoa i ia vaega, ia, valaau ane le telefoni 562 879 2649 mo nisi faamatalaga auiliili e malamalama ma manino lelei ai i tulaga o le faafiafiaga lea le Lalelei Runway, ia valaau ane le telefoni 562 879 2649. Ia, ua mafuta mai le susuga ia Tavita Stowers, malo lava le soifua manuia, faapea foi Julie Lupe Scanlon Uiki Rifi, o si ou teine mai Niu Sila, Deborah Mulitalo Ioelu, talofa lava, malo le soifua manuia sis. Ia faapea foi Aute, talofa e, nai ou tei mai Tanugamanono, talofa lava. Ia, malo, faafetai tele lava Aute i le faatasi mai, alofa tele atu. Faapea foi ia Leaniva Sape Tai, malo, faafetai tele lava i le mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Masina o Aukuso, e i ai le faamoemoe o le IRB Sevens i lona vaega mulimuli o le taamilosaga i lenei tausaga faalelakapi 2021-2022. O le a faatinoina ai le taaloga i le malae o le Dignity Health Sport Park i le aai o Kasoni, Carson, City o Carson. Ia, o le a amataina le taaloga i le aso 27 o Aukuso ma le aso 28. Tulaga o tau o tickets mo le faamoemoe pe a e i ai sou manatu e te fia malaga mai, ia pe te afio i ai, tapuai le faagatama foi ma le alofaiva o tama fanau o le atunuu, aua le siisiitia pea i luga o le suafa pele o lo tatou atunuu. Ia, o le tau o le ticket, o le vaega o le general seating, e $38 i le ticket i le aso atoa. O luga i le upper reserved, e $43 le tau o le ticket. O autafa o le malae i le lower reserved, e $83 le tau o le ticket. Manatua la, e lua aso o le taaloga. E tasi lava le aso e aoga ai lau ticket lea. A e toe fia matamata la ma e fia maimoa i le isi aso, ia e te toe agai foi e faatau le isi ticket i le tau lava lea na e malaga ai i le aso ua mavae. Toe faafofoga mai, o le general sitting e $38 per ticket, upper reserved e $43 per ticket, ma le lower reserved e $83 per ticket. O le faamoemoe foi lea, o lo o tapena i ai ia le siufofoga o le taeao fou, faatasi ai ma le former Manu Samoa Players, ia tainane foi o le Samoa ua tasi. Ia mo le tapenaina o le faataliina o le au lakapi ma le au taaalo, faaafe faafeiloai, ia ma talatalanoa i tama, ia o le a feagai lea ma le afioga ia Samoa ma le latou vaega o le Samoa ua tasi, galulue faatasi ma le siufofoga o le taeao fou, ia ma former players o le Manu Samoa i taimi ua mavae. Ia, ona faaiuina ai lea i le fiafia o le a faia i le Double Tree Hotel, ia matou te toe faafeina ai foi le au lakapi, ia ma ave foi i ai se meaalofa faaleauau, ia ua tapenaina mo i latou. O lo o feagai foi la ia faalapotopotoga tele ia e tolu, e lua, mo le sailiga seleni, ia aua lea faamoemoe o le matou bingo raffle, ia o le a seina i le aso 20 o Aukuso 2012 i le itula e 4. Ia, e faasalalau atu foi i nei le seiina o lea faamoemoe, tai pei foi o le bingo raffle ma le sei sa fai i le taimi muamua i le faataliina foi o le au lakapi na malaga mai, ia sa live atu foi maimoa mai i ai ia le lautelega o le atunuu na maua ia tulaga uma o lena faamoemoe. O le pepa la e faapenei ona foliga, ia e 75 poloka o lo o i ai i totonu. E $5 i le poloka. Pei lava ona faasilasila atu, aso 20 o Aukuso 2022, ia i le itula e 4, o le a fai ai le seiina ai le faamoemoe lea. E 8 nai faaloga ua tapena i ai, ia, o le faailoga muamua e $1,000, $800 le faailoga lona lua, e $600 le faailoga lona tolu, le faailoga fa e lima, e $600, o le faailoga lona lima e $500. Faailoga ono e $500, e faapena foi le faailoga fitu e $500, $500 foi mo le faailoga lona valu. Ia mo nisi la vaega e fia maua i ai se atoaga o lea faamoemoe ma talaaga uma o le sailiga seleni lea, e tainane foi o le faataliina o le au ma le taumavae i ai. Ia ona faafesootai ane lea o le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua i le telefoni 562 388 7795. 562 388 7795 e te faafesootai mai ai le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua mo nisi faamatalaga. Ia po o le susuga ia Filitoga Lameta i le telefoni 310 722 2390. Susuga ia Filitoga Lameta 310 722 2390. Ia, o tulaga lava ia i le po taumavae, ia, o pei lava ona fofogaina atu i le taimi ua mavae, o le faamoemoe o le sei lea, ia, o le fia mauaina o se seleni, ia, e faasoasoa lelei i le aofaiga o le au malaga taaalo o le a malaga mai mo le tatou faamoemoe lea, ia, ona molimoli atu foi lea. Tai pei foi o le faamoemoe sa o matou faatinoina i le taimi muamua. Ia, o le tulaga lena, ua maea foi ona totogi ia fale e faatinoina ai lea vaega, ia, ona o le naunautaiga lava ina ia i ai se aoga, ia, ma sina talimalo a lo tatou atunuu, ia, e faatino i autaalo o le tatou atunuu o lo o iloa ai lo tatou atunuu i le lalolagi atoa. Ia, o tulaga ia o faamoemoega e pei ona aloalo i ai i se taimi o lenei taumafanafana ua feagai ai foi ma lenei atunuu. Mila Williams o lo o faatasi mai faapea foi a Sifal Mao Ese, Sifal, Barbara Rodney, Elekana Pisi, malo le soifua manuia uso. Ia, faafetai tele i lo outou faatasi mai. A o lea ua 24 minute tea ai nei le itula e 7. Ia, avatu se pese lea ma outou. Ia, e se i fai sina au malologa. Se mai le fafo. O oe o la'u uo moni, e le galo oe i le agaga. Ia faatasi pea ma oe i lenei olaga. E manatua ai oe i ou foliga ataata, lau mata fiafia, amio tausaafia. O lata mafutaga ua ou le iloaina lava le mafuaaga ua lai o lenei mala. Se mea a faigata o lou nei fiafia, ae ui ina liua pei o le vai o Sina. Fali mai afuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Fali mai afuga. ia se tasi, po o fea ea lau hani. O oe o lau pele ea, o lau manamea e toatasi. Lenei ua mou atu, e aunoa ma se tali. Sau ia oe lautia, o lea sa o filifilia. E moni ai le upu tusia, pupula le gata ae fasia. E ui ina o lagona, lagona ina le mafatia. Ae tuu pea ia, fuga i lou faitalia. Vali mai a fuga o sau manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. O lea ua toe o nai sekone ona afa tonu lea o le itula e 7. Ia usi mai le faafofoga o nai tala foi ia o vaifanua o lenei atunuu. Ia ona ou taumafai atu i le taimi ua mavae e anoanoa ia mea o lo o tutupu i lenei atunuu. E i ai foi le lagona ua le tatau foi ona, aua o le tele lava o mea o lo o laualuga i news i lenei vaitau, ia o taugafana, o faalavelave tutupu faafuasei, ia aemaise lava foi le lotoita o le tagata e mafua ai lava ona faaga auupega malolosi. Lipotia mai le au maliliu i lea sitete ma le o ia taulaga ma ia series, ia ua tatasi ai lava mea tutupu i lenei atunuu. Faatasi ai la ma le finauga pea o lo o felafoai ai faasoi tuaoi ia le Demokarasi ma le Republican. Ia ona o tulaga o mea o lo o i ai foi le taufaoina o le pule o lenei atunuu i lona faigamalo. E le se mea fou ia Amerika lea vaega. Ae tala e fia amataina ai la tatou matamata i vaifanua o lenei atunuu. E peiseai o lea ua toe laualuga foi i lapataiga a le soifua maloloina a le lalolagi. WHO e tainane foi o le vaega lea o le Center for Disease Control Prevention a lenei atunuu, ona e le gata ua o latou faaaliina mai le o lua lava o new variants o le Omicron, ia faatasi ai ma le tetele foi o le toe aliali mai o le monkeypox i lenei taimi. Pei foliga mai ua numera tasi Initia ia i le toe tetele ai o new cases, ae tainane foi o le au maliliu ia i variant fou lea o le Omicron o lo o i ai nei. E le i atoa se masina talu ona faalialia mai, a o lea ua tupu. O le talitonuga la, e fai lava si televavave o le pepesi a le tama lea. O lea e le i leva ona i ai i lipoti a le New York Times le oo mai o le BA.5 o le subvariant o le Omicron, le televave o le pipisi. Ia, ae pei e foliga mai na latou i la latou suesuega ma la latou tilotilo i ai, ua vave ona toe oo mai ma le BA.4 ona o le tulaga matautia o lo o i ai le pepesi o le faamai i Initia. Le foi la ua maua ua i ai le sui le tagata e toatasi i totonu o le atunuu o Niu Sila e pei o le lipoti a le New York Times, ia ua maua i le monkeypox. E i ai fesootaiga a le monkeypox ia ma new variants ia o le Omicron e pei ona lapataia mai. A o le tulaga la e pei o lo o lapataia ai mo i latou na lavevea muamua. Afai lava sa e faataotolia na e test positive ma e taoto i le falemai, ia o lo o, o vaega la na o lo o faamamafa i ai le taumatega ma lapataiga ina ia taumafai loa e faauma utui pe afai e le i maea utui. O le lipoti e ono puipuia tele ia le tui lona tolu. Ia ae tatau lava ona faauma ia le tui lona fa ina ia malutia pea i tatou i le matautia o le pepesi ma le televave o le pepesi o le PA.5 ma le PA.4 subvariants na o le Omicron o lo o i ai nei. E fai si maoae o numera o new cases ua i Amerika nei i le omai faatasi ai o le lua lea. Ia, e pei e foliga mai e le o mautū ia manatu foi o le aupopoto i le suesueina o vailusi eseese o faamai e le o mautinoa ai e pei o lo o o lena ua faasalalau e se tasi foi o Iunivesite sili ona amanaia ma aloaia a latou suesuega ia i lenei atunuu o lo o faapea mai ai e i ai le fesootaiga o le vailusi o le Omicron ia ma le vailusi o le monkeypox. Ia ae le o lagolagoina tele foi e nisi o saienitisi ma fomai o lo o faaauau pea la i ai ia latou suesuega. Ae mo le lapataiga ala i le taimi lenei, ia ina ia toe faaaoga pea ia talifofoga ia po o masks ia ma le tausiosi i le tuvava ia po o le 16 futu ia e fia foi mika ia outou fualosa. Ioe, ona e faalemasani matou i mita, matou ai nei o lo o faaaoga futu ma inisi. Ioe. Ia, e pei o lapataiga na o lo o agai pea agai i le lalolagi, ia e tainane foi o le lapataiga mo i latou na pesia muamua ia ma faataotolia ia i auga o le COVID-19 ia ina ia malupuipuia, ia aemaise lava ina ia malosi ia le puipuiina o tatou totoga ia ma faamalosia pea immune systems ina ia o faatasi ma le malupuipuia i tui. Ia lea la e fai mai ia Julian Smith, ia ua lua cases o le monkeypox i Niu Sila. Ia na ou maua i le New York Times News i le aoauli analeila ua latou maua le toatasi, ia lena la ua toalua. Ia talosia ina ia aua ne i oo i tatou atunuu o Samoa ia pusa manukiga ia ina ne i te i foi ua tetele ni puapuaga e oo i lo tatou atunuu. O le isi tala o lo o laualuga nei i lenei atunuu, ua faitau miliona le faitau aofai o tagata sa palota i le temokalasi e tainane foi o le Pelesitene o lo o tulai mai nei ia Amerika, ua matua le fiafia tele le faagaulemalie o tagata ona ua i ai le latou faaupuga faapea, o le latou Peresetene o lo o i ai i lenei taimi, it's so embarrassment ia i latou ma o latou lagona. E fua ina ua ulagia e le aufai show a Peretania. E i le alii lena Peretania o Piers Morgan, sa interview e le Fox a Amerika nei. Ia mai e ogaoga tuuaiga foi lena foi alii fai show o le Malo o Peretania. Ia, ae le o faanoanoa ai le toatele o tagata Amerika, aemaise lava i latou sa lagolagoina ma palota ia Biden i le taimi ua mavae. O lo o faatusaina ai e Pierre Morkans, o le Pelesitene o Joe Biden, o le Pelesitene o lo o moe i le uili, sleep on the wheel. Ia, e mataga tele i tu ma aga a le au papae ia upu, e masani ai ia Europa i a latou upu ia e faifai ai i tagata. One of the serious bully i le atu Europa, ia upu faapea. Ae o lena la e fai mai ia le Fox, e toe faasalalau foi i le afiafi ananei le interview lea. Ioe, o le tala la e ua maasiasi ai tele na palotaina Joe Biden e avea ma President o lenei atunuu, ona ua lalau e le fai show lea, talkback show lea a Peretania ia le latou Pelesitene, e le gata o se Pelesitene pito i sili ona vaivai i le nofoaiga a Pelesitene o lenei atunuu, faatasi ai ma lana sui Pelesitene ua ova atu le vaivai. Ia, e matautia foi ia tulaga. O le mafuaaga o le lagalaga o manatu o lenei foi alii logologoa i Peretania ma le lalolagi atoa i ana talkback show o lo o fai, ona o le faafuasei ona faamavae o la latou Palemia. Ae e pei e foliga mai e i ai se fesootaiga po o se vaega e le fiafia ai la latou Palemia i le saga gugu pea o le Pelesitene o Amerika i le taua o lo o fai nei i Ukraine. Ia o taumatega la ia a le au a le media, aemaise foi latou o tama matutua ia o ia foi faiva. Ia, ae e malie la, ona e pei e faaiu lava le faifai ma le ula o le alii lea o Pierre Morkans, ina ua malaga mai i luga se isi foi o tautalaga a Joe Biden, o le a vaeluaina ai le militeli a lenei atunuu e o latou te puipuia ia ai foi le atunuu lele tau osofai e Saina, i ina i le vaimea lena o Europa. Ioe. Ia, ua atili ai le tele o tala a lenei alii fai talkback show i le malalau ai le valea o le vaivai o lenei Pelesitene. A tilotilo atu foi la i tapenaga a le Republican, ua faamaonia ai lava o le a toe olioli mai la latou tama faapitoa lea o John Trump e toe tauva i le palota o le 2024. Le susuga ia John Donald Trump o le a toe olioli mai e na te toe luiina o le fusi o le fale paepae i le palota o le 2024. A vaai atu la i ai i le tee ma le faanoanoa ona o le maasiasi o i latou na lagolagoloina ia Joe Biden i le palota na tulai mai ai avea ma Pelesitene, ona manatu lea, atonu e le faigata le tauvaga o le fusi, le taaloga o le fusi lea o le a fai nei i le 2024, ia i faiga palota a lenei atunuu. E ui lava ina o lo o tele pea ia vaega o lo o osofaia ai ia Donald Trump e le Supreme Court a lenei atunuu, ia, ae e fai mai ia loia matutua a le alii o Donald Trump, ua na o le faaivi i ai o le mata. Ia, o le o la latou upu lena. O mea o lo o avaavau mai ai le Supreme Court, o lo o behind mai ai i tua le Democrat Party, e faaivi i ai le mata. Ia, tatou taumulimuli pea ma tunimatai po o gafea o le a fai ai le fetogiaiga o soia o le tuaoi a le Republican ma le Democratic a lenei atunuu malosi i le lalolagi. O se tala e faaiuina ai le tatou tala o Vaifanua o lenei, i lenei aso. E le gata la o ia vaega o lo o mamā i ai e na lagolagoina Joe Biden, a ua ala ona vaeluaina ona o le Tulafono lava lea i le faamutaina o maitaga o tamaitai i se auala e i ai le manatu o nisi e le kerisiano. Ia, a o lo o finauina foi e nisi ekalesia e faamuamua ai le alofa i le aiatatau a le tagata. Ia, e le o mautū. A o lea ua uma ona saini e Joe Biden ia le pili lena ina ia faatinoina loa e so o se falemai lava e ui ina ua iloa e Joe Biden ua agaigai atu lava ina tele setete o lenei atunuu e latou te faasaina ai ia tulaga faapea i le abortion. Ia, a o lea ua saini ma le faatonuga, a o ia iai loa i se faalavelave, ia pe ono iloa some of those ladies are with maitaga le fuafuaina, what do you call that? Ia, ona faataunuu loa lea o le taotoga o le abortion. Ia, peiseai o tulaga ia e atagia mai ai, e sao lava le faifai a le fai talkback show lea a Peretania, le alii lea o Pierre Morkins, o se pelesitene sili ona vaivai lea ua i totonu o le fale paepae o lenei atunuu. Ia ma lana tala faatusa lena, o le pelesitene a Amerika o lo o i totonu o le fale paepae, o la e moe i le uili. Ia, e pei o le faaupuga faa-Peretania lena i ai, asleep at the wheel. Ioe. Ia, o tulaga na maaleale o lo o i ai fefinauaiga a lenei atunuu i ona vaega faaupufai. E ui ona o lo o faagasolo pea ia faiga palota agai i le faaiuga o le tausaga a lenei atunuu i nisi foi o latou tofiga. Ia, ae e pei o le vaai atu lava i le 2024 o lo o olioli mai, ia o le taumatega lena o lo o i ai ona ua toatele nisi o le Democratic Party, ia ua le toe fiafia i le latou pelesitene ona ua maasiasi ma mamā ai i lona vaivai tele ma lona valea. Le aofaiga o le tau o meatau a Amerika ua ofoina atu nei mo Ukraine ua 6.3 piliona. Paelo suauu ua ave agai i Asia, i atunuu o Asia, ia, e 5 miliona paelo. E na o le tālā ua pau ai le tau o le kesi ma le suauu i lenei atunuu, ia, a o lo o maualuga pea. E le o taitai lava oo i le maualuga na alu ese President Trump o lo o i ai. Ia, malo le soifua Trump. Would love to hear Putin eliminate. Ae talosia ae ae i ai se tulaga faapena. Ia lea foi e, ua fai si umi ona i ai talanoaga a Putin ma ana tama faamoemoeina i lo latou toe fia mauaina o Alaska alii, alii Trump. A o loo gugu lava Joe Biden. Pei o le isi lena mea e, e o lo o mamā ai ana tagata na lagolagoina. E ua tai atoa nei le, le lua vaiaso. Ia, talu ona uma talanoaga na a le alii loto fefete o Putin ma ana tama faamoemoeina i lo latou taupulepule lea, o le a sosoo ma le toe faafoiina o faafoiina atu i a latou pulega o le State o Alaska. Ia, o lea e gugu le Pelesitene o lenei atunuu. Ia, o vaega na faatasi ai la, ia ma le tele lava o le mea o le oti ia i luga o auala, o fale kalapu. O se isi tala faanoanoa mai le state lea o Michigan. Ua ou le manatuaina le sili. Ae o se teine talavou 18 tausaga sa fai le pati o lona aso fanau. O lo o taoto nei i le falemai, o lo o tau fonofono faaletonu o foliga na u'a lelei ai le pulu o le fana. E le o maliu le tamaitai ma si ana uo tama sa i ai i le fiafia lea o le aso fanau o le tamaitai 18 tausaga. Ia o le omai la o le a o i le fale, ia ae faafuasei lava ona papafana. E le o iloa e i ai se tagata ua lokaina, e leai se isi o masalomia. Ia o ituaiga faalavelave faapena e tele ma anoanoai i lenei atunuu. Ua se fagogo tagiao foi i le faalogo. Ia, o isi lava mea e malie ai lenei atunuu, e ta te te i lava i lota faalogo i lota ala mai le taeao, ia, sa i ai se mea na tupu i lota tuaoi ae ta te le iloa. Tulaga faapena e matautia ai lenei atunuu. Ioe. Lea foi la ua maua i le faalogo atu, ua amata ona solosolo atu uiga faa-Amerika ia, ia po o uiga faa-atunuu o Europa, ia i nai atunuu na sa toamalie ma filemu e i ai Niu Sila. Tuuaia Ausetalia latou ia e galogalo lava ni mea tutupu e aliali lava i ai i se taimi. Ae pei o Niu Sila na e maua mai ai se gaoiaga a tupulaga talavou i le va o le 17 tausaga, ia pei na maua atu i nisi o news. Ia, e le o toe tutusa le lalolagi ma ona suiga ua i ai i lenei vaitau. Ioe. Malo Sarah. Ioe. Ia, ae o le faalavelave la o le ulagia e le lalolagi o Trump, ona e faigata ona maua tonu mai e e o lo o nonofo mamao ese ma lenei atunuu ia mea o lo o fai e Trump. Ia, ae o le mea moni lava, ia, tatou tatalo pea mo ia taitai o le atunuu. Aua a manatu atu foi i lo latou soifua, ia ua tagata matutua foi. Ia masalo lava e ala ona manuia ma malolosi, ia e tele tupe e ono o lo o feoai foi ma i ai i totonu o latou o latou puipuiga i le soifua maloloina ni fomai atamamai, ia o lo o tausia le soifua maloloina o nei foi tagata auauna a le atunuu. Ia, o le mea ou te pikia ai ia Donald Trump, e uma lelei le 4 tausaga o Donald Trump, pei o le 4 tausaga lena sa toamalie ma filemu ai le lalolagi. E faapea mai la ia Sarah sa ula le lalolagi ia Trump. Ae pei o le vaitaimi o Trump sa filemu ai ma toamalie ai le lalolagi. E ui lava na o Middle East lava sa fai ma tau i ai nai vevesi, ia ae pei ua tele atu ma fai soo le vevesi lea i le taimi ina ua leai Trump. Ia, o le vaai atu foi la i le taua lea e fai nei, ia masalo e faifai umi lava le taua lenei, ma oo le miti a Putin le ua talatalanoa ai ma ana tama faamoemoeina mo Alaska. Ia, o se mea faigata tele o le a aliali mai i le lalolagi i lenei taimi. Ae i le vaai atu lava la i Peresetene sa i tua atu o Trump, ma le Pelesitene lea ua i luma mai o Trump. Ia, o taimi vevesi na o le lalolagi, lea foi la ua toe vevesi. Ae tele lava tala a le aualii lena ma pei e faaulaula i si toeaina o Trump. Ia, ae na lau nei mea tau agai i Korea. O, o le a tapenapena le taua. Tele le tupe maumau a lenei atunuu. Ia, ae le i tupu. Ia, e ui lava foi la ina folifoli o le a faapena, o faaupuga foi a Trump na lalafo i le Peresetene puupuu pe tipeti lena a Korea i Matu. Ia, e na o le vaea o Trump na laasia laueleele o North Korea. Ia, o i ina tatou te faamaonia ai, e leai e ese foi lava le meaalofa a le Atua na tuu i lea taitai. E pei e itagia le tamaloa ona e fai mai e i ai le ituaiga attitude lena ia Trump e inosia ai. A o le mea moni lava, o lo o i ai meaalofa a le Atua e le maua e nisi Peresetene ma nisi tagata i le tamaloa. Aua o le mau moni lava le mau lea ou te talatalanoa atu ai. O le 4 tausaga na sa i ai Trump i le fale paepae ma le taitaiga o lenei atunuu, sa toamalie ma filemu. Uma ai lava i ina ma le vevesi o le ISIS lea na tulai mai ma malosi mai i le taimi o le sialii Iuli lea sa Peresetene nei. Ou te le o manatua le igoa leaga ou te le fiafia i ai. Vaeane la outou faafofoga mai. Ia ae o le faaiuga lena o tala o Vaifanua o lenei atunuu, ia, e pei ona outou faafofoga mai ai. O le a toe maua foi se isi faaopoopoga, ia, i se taeao muamua. A o lenei taimi, toe 5 ma minute ma sekone ona ta lea o le itula e 6. Faafeiloai ma faatalofa atu i le faatasi mai o Tofine Atala Bailey, o Nati Voa, ia, faapea foi Tamaitai ia Losa, malo Losa, ia, usi mai la le faafofoga. O le pese lenei mo lau tou fita faafogafoga mai. Lenei pese ua fatuina, ua na o ni au sa afiafiga. 21 le minute ona ta lea o le itula e 8. Toe faafeiloai ma faatalofa atu nisi o le tatou atunuu mafuta mai, le tamaitai ia Ana Kose. Talofa Ana, malo le soifua. Ia, agalelei le Atua, o lea ua tatou feiloai ai i le matagofie, maua le soifua manuia i ina, ola i matou o lo o tautuaina outou. Ia, o le viiga le foi i le Atua. Faafetai. Le gata i lea o le susuga ia Tavita Lio, o le susuga ia Ann Astralis o lo o mafuta mai, talofa lava, susuga ia Melu Lio. Ia, e pei lava ona talatalanoa atu i le taimi ua mavae, i le tulaga faigata foi o lo o i ai lenei lalolagi i le faamai. Ia, o lea e maua ia fai si tetele o le salalau ai o le faamai i Initia. Ae a tatou vaai foi la ma o tatou mafaufau loloto i le atunuu, e tusa o le isi lea atunuu maumea, a o le matuai tele foi o le tagata mativa i Initia. Ioe. Ia, o nofoaga la e mamao i tua ma le taulaga e tainane foi o mea o lo o nonofo ai tagata e maua mea. O i ina la tatou te iloa ai le mativa o le atunuu o Initia. Ia, atonu o i ina le televave ai le alu o le faamai. Ia, lea ua lipotia foi i le New York Times i lenei aso 11 o Iulai, ia le televave foi o le pepesi ai o subvariants na o le Omicron. A manatu la i le faatofalaiga foi o le tatou Malo o lo o i ai i lenei taimi, ia masalo lava e faapena lava le lalolagi, o le a ola faatasi lava ma le faamai, ina ua maua vailaau, ua atamamai foi i latou o lo o tetee i le vailaau e puipuiina lava o latou soifua i ni tulaga o lo o faaaogaina e i latou, ia, aua ia lo latou feagai ai ma le faamai. Faafeiloai atu ia Tupuivao Ulualofaiga Outo, malo lava le soifua manuia ma auga Namualii, faapea foi ia susuga ia Jacob Ioapo, talofa lava, malo le soifua ia te outou uma lava. Ia, faafetai i lo outou faatasi mai. O vaega la na e tatau lava ona toe tele i ai ni o tatou lagona ma manatu, e ui ina o lea ua laualuga i manatu o le lalolagi, ua faapena foi se talitonuga i taitai o lo tatou atunuu ina ia faamasani ai lo tatou atunuu, soifua faatasi ma le faamai. A ia e ao lava ona ia aua ne i faatamala i mea e puipuia ai le soifua ma le ola. Ioe. Ia, e fiu lava la ia le tulaga faapena, o le a lea ituaiga variant fou e oso mai, ae a malupuipuia ai tatou i tatou lava, tausiusi i Tulafono ua lea fai lava e i ai lava le taimi e toe faamamafa mai ai e le soifua maloloina o lenei atunuu ia le talifofoga, ia e tainane foi o le social distancing. Ia, o tulaga na e tatau lava ona mataala i ai. E malie foi la le tatou atunuu aua e le gole se mea i le Facebook. Tilotilo atu na ona tatala lava, tumutumu laina o faatau, ae tainane o le Western Union i le talaina o tupe faamomoli atu. Ia, ua le kea i le va, ia, e faapena foi i le talifofoga ia, le puni fofoga. O le natura lea o le tagata, e le na o tatou Samoa. E pei e faalekeakea foi lea. Ae faatoa vevesi lava ma pei ua kea mai, ina ua faalogo atu, ua tau le ai se ea e manavaina e le puisi tauagavale. Ia ona maua foi lea o le ituaiga test lea na fai ai le le test a tatou i Faleolo i aso ia. E negative le puisu agavale, ae positive le puisu tamatau. Tulaga la faapena, e faalogo atu ua tau le alu le ea i le isi puisu, ia, a ua matuai leai lava se ea e alu i le isi puisu, ona fiki loa lea. A o lea lava e ua leva lava ona lapalapatai mai, e le gata o news o le TV, ia o lena foi lava e mafai lava ona e tago download i lau telefoni ia ni news foi e te maua ai. Ia ona manino lava lea ma malamalama i ai. Ia ae ona o le tatou soifuaga ma tagata o lo o i ai i lenei vaitau, ia e pei e i ai le tulaga lena o le faalekeakea. E faafeiloai atu i le mafuta mai o Melu Sipaia, faapea foi Levi Toomalatai, Talofa lava, le gata i lea o le fetalaiga ia Maiava Fua o Malo Sui Sala Onofia, talofa talofa lava, malo, faafetai tele lava i lo outou mafuta mai. O lea ua 5 minute tea i nei le itula e 8. O lea ua faapena le tulaga ua toe pei se galu foi lea ua tatou vaai atu ua faamalumalu mai, ua fotu mai o le a fati mai. Ae tatou te le iloaina po o le a le taimi e fati mai ai. A ia fati mai la le galu, a o lo o i ai ni tatou laupapa e faasee ai. Ia aua ne i faapulou i tatou e le galu, a ia o tatou faasee i luga o le galu. O le uiga o ia lagona ma manatu, ia fati mai le galu o le faamai ma ana subvariants ia ua toe faaolioli mai, ia a o lo o i ai ni vailaau ma o lo o tumau pea lo tatou soifua maloloina. A o le mea la e faanoanoa ai, e pei o lo o ave le faamamafa o le fautuaga ia i latou ua na maua muamua pe ua maua faalua foi. O i latou la na o lo o i ai le faafefefefe, o i latou o lo o tulimataia uiga o faamai o lo o pepesi nei, ia, pe faasaoina pe afai e toe maua, ia po o le lē faasaoina foi. Ae o le galuega a le tagata ia, o le tau usiusi. Afai lava e te silafia na e maua muamua, ia, aua ne i e faatamala i le taimi lenei. Leaga e tatou te le vaai atu o sau le Omicron. E leai. Maimau pe ana manino lelei i le tatou vaai atu e o lo o sau faatagata foi lea po o savalivali mai, ia ona tatou lalafi lea. Ia, o le mea moni lava e leai. Ae tatau lava la ia i tatou na maua i le amataga. O le ituaiga maua lea e tautalagia e fautuaga ia, o le maua foi lea na faataotolia i le falemai. Ia, ae tatau lava la ona o tatou faaopoopoina i ai ma isi tulaga foi. Afai lava na e test positive, aua la ne i galo, o lea ua i totonu o lou system ia na oo i ai le virus. Ia ma o lo o i totonu lava i tatou uma, ae peitai ane, ia, ona o le malolosi o le immune, e tetee mai ai ia le nofo umi o le vailusi i o tatou mama. Ia, a o tulaga na e tatau lava ona tauusiusi i ai tatou, ina ia aua ne i toe oo tatou i le pologa ma le faanoanoa, le le mautonu, ia, e fealuai lava ae ta te mafaufau po o le a, po o fea le itu o le a kuma mai ai ta ita e le faamai. Na i ai le 2019 ma le 2020 ma le 2021. Ioe. Ia, lena tonu lava ana, Pei lava ona fai atu se vaivaiga foi ma momoli atu, e lelei lava le fati mai o le galu, a o aua ne i faapulauina i tatou e le galu. A ia fati mai le galu, o i ai ni a tatou surfboards e tatou te faasee ai i luga o galu na. O le ua 9 minute tea ai nei le itula e 8. Ia, momoli atu foi pese ia mo la outou fita faafogafoga mai, ia, ina ia aua ne i i ai se lagona foi lea e toe loloto se faanoanoa ma se fefe, ia, i lenei faamai o lo o olioli mai. Se ma le faafofoga. Ua futia atu e tasi. fofoga matagofie o le susuga ia Felise Mikaele, pei ona molimoli atu lana faafiafiaga lena, aua le faanofogofieina o outou finagalo i le feagai ai ia ma tiute fai foi o lenei aso. A o o lea ua lalafo mai ataata o le pogisa, ia ma ua agaigai atu foi ina tea atu le malamalama, ia aua o lea ua 14 minute tea ai le itula e 8. Ae mo i latou o lo o pei e aumai ni o latou lagona foi lea e tau faatusatusa ai ia Peresetene foi ua mavae o lenei atunuu, ia ma le Palemia ua e le gata ua le toe Palemia, ia a o lo o faasalaina lona tofi faipule i lo tatou atunuu. E le mafuaaga na tau finau maua'i ai ia Donald Trump e mai le i le taimi a o i ai i le fale paepae. A ia outou silafia, e le i ova aso o Pelesitene Donald Trump i totonu o le fale paepae, ina ua manino lelei i le manatu o Donald Trump ua faatogafalea ona fai faamasinoga na feagai ai i lena taimi i le iuga o le palota. Ia ona maulalo loa lea o lona loto e alu ese ma le fale paepae. E ui ina le auai i le faatautoina o le Peresetene 46 o lenei atunuu. A o lona eseesega lena. Aua o le isi lena tulaga ta te ofo ai. Ua malo le mea le amiotonu i totonu o lenei atunuu. Aua e tele lava ia ni molimau e faamaonia ai le faatogafalea o le palota na se i mavae atu nei a lenei atunuu i lona tofi Peresetene. Ia ua malo lava le mea pepelo ma le mea le moni. Ioe, o lea foi lava la ua faaalia lava la ia le mea le moni lena, ina ua lalau e tagata ese mai fafo le vaivai o le Peresetene ma le faaupuga lena, ae ova ai le vaivai o le Sui Peresetene. Aua ana moni le Malo lea e malo ai nei le Peresetene lea e tulai mai nei, semanu e i ai ni ataata fou e iloa ai o lo o i ai le finagalo o le Atua i le Malo lea na malo ai. Le vaiaso foi na se i mavae atu nei, ua aliali mai ai le pau maualalo o galuega na saili e le Peresetene mo tagatanuu o lenei atunuu e faatusatusa i fuainumera na ausia e Peresetene Trump. O le isi foi mea, pau lea o le Pelesitene o le atunuu lenei o Amerika talu ona tutoatasi mai, na foai uma ona totogi mo Matagaluega a le atunuu, a le faigamalo o le atunuu lenei. Ioe. O i ina tatou te iloa ai le tagata e alofa moni i lona atunuu. E ui lava na pei e ulagia ona o ona uiga, a o le tele o ana... E alu ese foi le Peresetene uliuli la i totonu o le fale paepae, ua le toe faatagaina ni tapuaiga e fai i totonu o aoga, aemaise aua ne i toe vaaia se Tusi Paia i totonu o le fale paepae. Se i faauta la i ai. Ae ula lava i ai tagata. O lea foi lava e oo mai i le afiafi nei, o lea lava e ula mai i ai tagata. A o le tulaga lena na ausia e le taitaiga a Trump. 70 ma le toe toeitiiti lava 80 tausaga o toele pea le atunuu lenei mai le suauu, faatusatusa i isi atunuu laiti o le lalolagi e pei o Ukraine. A o le lua tausaga ma le afa o le faigamalo a Trump, ae manee loa i luga ia le aofaiga lava o paelo suauu ua numera tasi ai le atunuu lenei o Amerika i atunuu uma o le lalolagi e maua ai suauu. O lea ou te manatua fuainumera. Ioe. 77 piliona paelo suauu na faaputuina e le faigamalo a Donald Trump i le 2 ma le afa tausaga o lana taitaiga. Atonu o nisi la miliona na o paelo suauu, lea ua fai meaalofa ai nei le Peresetene lea e tulai mai nei i le taimi lenei i paelo suauu e 5 miliona i Asia. Ioe. E le gata la i tulaga na na oo i ai le faaaliina e Donald Trump o lona alofa i ona tagatanuu, o le ave o lona totogi mo Matagaluega eseese a lenei atunuu. A o le isi tulaga matautia i le pulega a le atunuu lenei, e tulai mai Donald Trump, ua tele kamupani ma faleoloa a lenei atunuu ua faamavae ma Amerika ae taape solo i le lalolagi. O le isi lava kamupani na toeitiiti lava le maua mai e Trump, o le fale taavale o le Toyota. E tulai mai Donald Trump i le tausaga lena, ua uma ona fai le feagaiga a le Toyota ma le faigamalo a Mexico, o le a sifi le kamupani Toyota i Mexico. E tulai mai foi Donald Trump taofi. Lea e oo mai i le taimi lenei, ia, o lo o tumau pea le Toyota i totonu o Amerika. Faatasi ai la ma oloa e tau le tele se tiute mai Europa na maua lelei e Donald Trump. A avatu oloa a Amerika i inei, sii i luga le tax i luga o uafu, ae a aumai oloa mai fafo, aemaise lava i atunuu o Europa, e pau le pasene o latou oloa i luga o uafu a Amerika. E tele mea aoga na fai e le tamaloa. E le faatusatusaina, ta te musu foi e soona tautala, o lena e tou te silafia ua leva ona malamalama lo tatou atunuu i pulega na feagai ai Tuilaepa ma lo tatou Malo o Samoa. Leaga o mea moni na finau ai le tamaloa ina ua faitau le faitauga muamua o le faiga palota. E leai se manatu o le a oo faapea le palota a Amerika. Ae a le faiga palota a lo tatou atunuu? Ia, o lena e tou te silafia. E faavaimaluina la finagalo o i latou o Biden sa failautusi a le former president o Obama, ae both e le public e le tu mai ai se ia, o Biden sa vice ia Obama ana kose. He's a vice president i le vaitaimi o Obama. Ia, a lea ua tulai mai nei e Pelesitene, ia ae faifai i ai le ia le susuga ia Pierre Morgan, one of the best talkback show i le lalolagi, o le Peretania le tamaloa. Ma ia faapea mai ai o le Pelesitene a Amerika, o se Pelesitene e moe i luga o le uili. Asleep on the wheel. Ioe. Ia o tulaga na e ta te le soona alu mamao foi i tua i le eseesega lava o Pelesitene Trump, ia ma le susuga ia Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, ia e pei ona tau faatusatusa mai ai. A outou malamalama lelei i le tala faasolopito o le palota a lenei atunuu i lona faiga i le sailiga o sana Pelesitene i le vaitau o Donald Trump ma Joe Biden, e tele tele le eseesega. Ae peiseai o le taumafai o le tamaloa e finau i le amiotonu i faamasinoga, na ala ai lava ona faalele mai foi ana upu i le vaitau a o lo o i ai pea i totonu o le fale paepae. Ia ae peitai ane, ina ua manino lelei Donald Trump, ia, e leai e malo lava ona ua toatele ia faamasino sinia o le Supreme Court a lenei atunuu e lagolagoina le mea valea na fai e le Democratic. Ia, ona faamaulalo loa lea o le loto o le tamaloa, faaseetuagalu. Ia ona alu loa lea. E ui lava la ina le i ai le faatautoina o le Peresetene o lo o i ai nei, ia a o se iuga e faitalia e pule lava Trump ia ia te ia. E leai foi se mea o le a tele ai ni tala i le lē sau i le faatautoga e pule lava le tamaloa ia ia te ia. Ia. Oh, malo Lisefo. Ia, atonu e pe sao foi lou lagona. Ia, ae tatou tulimataia pea ia, ia le malu o le agi a le savili i mea. Pau lava le tatou mea e fai, o le tatou koe i ai. Ia, ae o manatu ia o le alii tusitala ma Peretania na fai mai i le Peresetene o le atunuu lenei, e moni lelei lava. Aua a matau atu i le tetee lea e faanoanoa ai ana tagata na palota ia te ia, ia e tatau la ona talitonu i ai. O le faatasi mea o Lene Tootoo o Vao, Tuia Iosefa, ia e faatalofa atu ai i le mafuta mai, ae tainane foi o aumua i vala tuigamala. Malo, faafetai tele lava. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Sefo, ia Anne Mareko, o lo o mafuta mai o Mikaele Mau, talofa lava. O lea ua 26 minute ua tea ai nei le itula e 8. A maea le tatou pese lea, ia ona outou faafofoga lea i le siufofoga matagofie o le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia ma tatou tala mai lo tatou atunuu. Mai. Talofa usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o atamua a le siufofoga o le taeao fou. Talu e leai ni aafiaga po o ni tuuaiga matuia o tupu i leoleo Samoa i ni o latou aafiaga mai fualaau faasaina, e talitonu le Minisita o le Matagaluega le Susuga Faualo-Lefau Harry Schuster, e i ai foi faaeteetega i le faia lea faasoloatoa o ni suesuega o isi leoleo e le o masalomia i le tagofia o fualaau faasa. Na o tatou fesiligia le Afioga i le Minisita i lona tulaga faaloia ma le Tulafono le aiā tatau o le tagata pe a tetee i se suesuega. Ua i ai sui faipule latou laga le tulaga lea o le o le fai foi lea o suesuega foi lea i alii ma tamaitai foi o le o malu a le Malo. Ae le gata i lea sa i ai foi le isi faipule na fai mai pe o le a le mea e le suesue uma ai le aufaigaluega uma a le Malo. E moni o la e i ai nisi o la e sa faaaoga pe o la e sa masalomia, ae le avea le tulaga la ma tulaga foi lea o le a sue fua mai se tagata e le o e latou te le o faia le tulaga lea o le faaaoga o fualaau faasaina. E Tulafono lava ia e mafai ona fai, ae tatau la i tulaga ia, foi le e faaaoga ma le faaeteete leaga e aafia aiatatau a le tagata i le mea lea o lo o fai atu e te fealuai ifo ae faapea ia sau ae fai lau lau tesi. E mafai ona fai, ae tatau ona tautiti ia lava foi la tulaga foi lea i le mea o lo o faavae ai se manatu faapea o le a fai ia le suesuega i le toto ma tulaga faapena, suesue po o ai le faaaoga. E tatau ona lava le mau foi lea e faaaoga foi lea ua ae mai se tulaga. Ua matua pepesi lava ua tele faaletonu lea i totonu o le Matagaluega e tatau ona fai ai se fuafuaga faapea. E le o se, e moni e mafai ona faatino e le Tulafono, ae le o se faaiuga foi e faigofie lona faiga pe a oo i le taimi e fai ai. E tatau ona lava mau e faavae ai se manatu e fai tulaga ia, ae le o se masalosaloga. O le uunaia e se vaega o faipule o le mataupu lea o le faia o suesuega a leoleo i fualaau faasa. E pei ona saunoa le Minisita e i ai foi itu faaletulafono e ao ona silasila i ai ma mataitu. Tala toe tuliloa i le atalii 8 tausaga lea na ave e le polokalame a le Malo e saili togafiti i Niu Sila i le 2 masina talu ai. Le tatou faatalanoaga ma le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Toogamaga Tafito Selesele, i se taunuuga o lana mataupu na avatu i le Kapeneta faatatau i le lipoti a fomai i Niu Sila i taualumaga o togafitiga o le alo lea e 8 tausaga. O le final say lava o mea uma o le Kapeneta. Ma o lea la sa ou aveina ai loa ma taumafai le matou PK a le Matagaluega e tapena ina ia tuuina atu, ma e sa tuuina atu la i le Aso Lulu na tea nei i le fono masani a le Kapeneta. O le faaiuga la Leilua mo le faafofoga ma tulaga e pei ona i ai, ua le taliaina e le Kapeneta ona o faiga faavae a Samoa ma le tatou Malo. Na silasila totoa ma iloilo totoa e le Kapeneta le tulaga o le mataupu ma o lo o fua le faaiuga a le Kapeneta i le fautuaga a fomai popoto, ia po o ia foi matata i tulaga e pei ona tulai mai. Sa ave uma lava i ai lipoti, e oo foi i le lipoti sa tuuina mai e Dr Benjamin, le tatou fomai o lo o fai ma sootaga, ia aemaise foi le fomai sa vaaia faapitoa ia Lucky Pogba. Ia ma o lea foi le faamatala mai lava i le lipoti a le fomai, ua uma ona faamafanafana i le uso o le tina, ia po o le aunty foi o, ia le aunty o Lucky Pumba i Niu Sila, aemaise foi le aiga, ia i tulaga e pei ona i ai le gasegase po o le mai o le alo foi e pei ona taua. Peitai la, ia ua fua i ai le lipoti ma le faaiuga aloaia a le Kapeneta, ia lea ua faaleoina ai avea au ma fofoga o le Palemia aemaise foi le Kapeneta, ia ina ia faailoa atu le tulaga ua i ai. Aua o le mea lava lea sa ou talanoa i le tamaitai e ou le ia Lucky Pumba, ia o le a taumafai lava e ave le pepa i se taimi vave ina ia mafai ona fai se faaiuga a le Kapeneta. Ia peitai la Leilua o lea ua faamanino atu, ia e faamalulu atu foi i le aiga aemaise foi le tina e ou le alo, ia o le iuga lena ua i ai faiga faavae a le atunuu aemaise foi tulaga e pei ona i ai, ia ua fua lava le faaiuga a le Kapeneta i fautuaga pei ona tuuina mai. Aua e silafia Leilua o le taotoga sa taua mai i le lipoti e tusa ma le 250,000 le Niu Sila le tau o le a o lo o i ai ma le tulaga e pei ona tau mai e fomai e faapena se avanoa o 50 50 le 50 50 le avanoa aemaise foi e le faapea o atoatoa ia tulaga e pei ona i ai. Toetoe a faapea mai fomai e a taoto e maliu ia pe oo foi i se tulaga faapena. A o le latou fautuaga malosi, atonu e toe faafoi mai e mafuta ma le aiga ma le tinā, ia ona maua ai foi lea o se isi avanoa e toe, a o la ua mafuta i ai. Na maua foi se tatou faatalanoaga ma le tinā iā Faaoo i le afiafi o le aso Gafua 11 o Iulai ma ia taua, sa faatali lava i le Malo po o le a se taunuuga o le latou faatofalaiga. Peitai, e le mapu lana sailiga. O le a oo atu i le Ofisa o le Toomaga mo e Puapuagatia i le vaiaso nei i se fesoasoani tupe talu e i ai talavai a le falemai e le maua fua, e taugatā foi, ma o lo o manaomia ai se lagolago. Ae oo mai nei ua apa atu i ai le aao alofa o le Afioga a Tupai Masheta Sanf Levy i Niu Sila e faainu le atalii lea i le vai o le Asea. Ua tele molimau o soifua ua manuia ai. O le vaiaso talu ai na faatoa amata ai inumaga. Ua uma lana fagu muamua ma o lo o mataituina pea. Saunoa le Afioga a Tupai pe toe faafoi mai le atalii lea i Samoa, e faaauau lava lana fesoasoani o le sapalai o vai e le totogia. O le togafiti lea e $150 i le lita po o le faguvai, $600 i le pusa e fa fagu. E gaosia mai Amerika ua tele ona molimau lelei i le aoga. Faamautu ai nei le folafolaga a le Malo o Iapani na te faataua mai le vaaleoleo o le gataifale mo Samoa. O le aso Gafua o le vaiaso nei 11 o Iulai lea na saini aloaia ai e le sui o le Malo o Iapani i Samoa nei ma le Minisita o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Faualo Harry Schuster lea foaia aloaia faapena ona faafetaia ai e le Afioga i le Minisita. O le vaa lea e 17 mita le umi, $3 miliona Samoa lona tau e faapitoa lea mo galuega puipui ma leoleoga a le Matagaluega o le Gataifale o Samoa. Ae o lo o talia foi le isi vaa mai Ausetalia e suia ai le vaa o le gataifale lea na afatia i Salelologa i le tausaga talu ai. O galuega puipui o le gataifale ma tuaoi faale-va o Malo o lo o fesoasoani tele mai ai nei Malo e lua aemaise o le Malo o Ausetalia. Ua le o toe mamao ae taunuu le vaa o le Lady Naomi fou mai Iapani. O le vaa lea e suia le Lady Naomi o lo o fealuai ai nei le va o Samoa e lua. Na tatou tuliloa le malaga atu a le Afioga i le Minisita o lo Afoa Fiti Vaai ma se vaega o le auvaa ae o le pulega mo le tauaoa aloaiaina ane o le vaa i le Malo o Samoa. O lea ua matou i nei a Tokyo, ou te agai atu i Hiroshima mo le vaaiga o le tatou vaa lea, lea vaa fou lea o le Lady Naomi. Ia, o lea la o le a nonofo ai loa ia alii kapiteni ma inisinia ma le auvaa lea e toasefulu na matou omai, toavalu. Ae matou toe foi atu matou ma le CEO, ia ma le sui o le board, ia ma se tasi o inisinia, ma toe foi atu matou ia ae agai atu ia le auvaa i le vaa lea mo Samoa. O taumate pe na o le lua vaiaso e malaga mai ai le vaa lea ma taunuu mai i lo tatou atunuu. Siufofoga o le taeao fou ma na atamua lenei foi itulā. Faaopoopoga i le taimi lei le aso a taeao. Ia, o lena ua maua i lo outou faafofoga mai ia le momoliina atu foi o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu e pei ona galueaiina ma fofogaina atu e le Afioga ia Leilua Aimesene Tanielu. E toe faatalofa ma faafeiloai atu nisi o le atunuu o lo o maimoa mai, e le gata ia i latou o lo o maua mai lenei faasalalauga i le Facebook, ia a o le paia foi o le atunuu o lo o maimoaina ia lenei auaunaga i luga o le YouTube. Malo lava le soifua manuia, faafetai i lo outou faatasi mai. O tulaga e pei ona maua i lo tatou atunuu. I peiseai e o lea e maua atu e suesuega o lo o fai ai drug test i lo tatou atunuu e pei e foliga mai o lo o tui ai foi ma le toto o le tagata. Ia atonu o lena e pei e fai si faaeteete i ai o le Matagaluega o le Ofisa o le o Leoleo. Pei ona tau puepue atu i saunoaga e tau le manino lelei a le afioga i le Minisita Faualo Harry Schuster i le faatalanoaina e Amesene. Ia, ina ne i te i ua faaletonu lau faalogo ae pei o lena e tau maua atu faapena. Ae lua ituaiga blood test e faaaogaina e lenei atunuu. Ou te malamalama lelei i ai, leaga e i ai foi fale o la matou ekalesia o lo o nonofo ai ia tagata foi o lenei aai. O fale la na ou vaaia e matele lava o le men's home. O tagata e le a o atu e fai a latou fia maua se nofoaga. Ia e ou te le iloa lava ni tagata talapepelo i Samoa e tusa ma tagata i inei i lenei atunuu. Aua e matuai scan lelei lava, e lau i ai fesili. Ia, o le isi lava la fesili e, ia e fai atu se tala o lona olaga ma se lipoti mai le i le falemai, ia pe faapei lona system pe le lualuagia i tulaga faapea. E maua uma atu la isi mea e manaomia, ae e seasea maua atu se lipoti a le soifua maloloina o lo o mamā le system o lenei tagata mai laau i pauta ma fualaau faasaina. Ioe. Ia, e pei o le galuega ia o le ekalesia o le alofa. Aua e sa ou vaaia fale ia o le matou ekalesia, ma ou galue ai as a coordinator o fale o le ekalesia. Ia, a faapea la e lipotia ma masalomia, e pei ona ou fai atu e lua ituaiga drug test e faaaogaina e lenei aai o Long Beach. Muamua, e le tuia ma se toto. E leai foi se faaaliali mai o se aiatatau a le tagata o lo o nofo i le fale. E faapea e tau mika'i mai sana aiatatau. Leaga e matuai faatumu lelei lava le application, ave i ai ma pepa o tulafono o le fale. A uma la, ona saini ai lea pe afai ua malie lelei tulafono o le fale. E leai lava la se faaletonu o le tau faaaliali mai ai o nisi vaega e tetee ai pe a fai atu, ia sauni la o le a fai lau drug test. Vaeane lava le faafofogaaga a le atunuu, e faaaoga le feau lata a le tagata e fai ai le drug test. Ioe. Ia e ave atu lava e maua i falatalavai. Ia, aemaise foi pe a oka atu lava i tulaga o nofoaga e oka atu ai vaega e manaomia ma i le suesueina o vaega ia. Lona lua, e faaaogaina le mea pei se mea fuafiva. Ia, e tuu foi i totonu o le gutu o le tagata. E le gata la i lena, o lona solo taele, o se mea fou la le faaaogaina o le tulaga lena. O lona solo taele e tatau la ona e alu, tai pei o se mea foi lea e vilivili kaliga. E te fai atu lava e alu e aumai le solo, ona alu loa lea aumai. Aemaise la, e te faatali la seia uma ona taele le tagata ona fai lea o le test lena. Afai lava o le ituaiga test lena o lea o le a faaaoga, ia, e faatali seia uma, solo ia matu le tino o le tagata ona aumai loa lea o lona solo. O le isi la pito e tuu i totonu o le gutu, a o le isi pito, aua e fai la si umi e toeitiiti lava atoa le 8 inisi o le umi o le laau lena, e mafiafia teisi ane lona vavae i autafa. Ia, ona fai loa lea o le suega lena. O le isi la pito, o le pito la e i ai le vavae pei a tau lanu efuefu, pei e tau off white laitiiti foi lea. O le pito la lena i totonu o le gutu o le tagata. A o le pito lea e lanu paepae lava le foliga mai o le vavae o lo o i ai, o le pito la lena e te tuua e te toe pei tau gagau te isi ane le pito susu o le solo, ia ona e omia lea i ai i totonu o le vavae lea. E i ai la le vailaau i totonu o le sia ipu foi lea, tai pei lava o le ipu lea e taumafa ai le asia. Tai pei lava e faapena. E i ai la le vailaau e sasaa i ai i totonu. Ona lolo loa lea i ai o le lanu la lea pei e off white o le isi itu o le vavae. A sui le lanu o le pito lena o le vavae, e uma ai i ina le suega. Ia, ua ta tilotilo foi la i ai. E se'i ese toe aumai i fafo le lanu. E ta te iloa atu lava aua e malamalama le vai lea e fai ai le sasaa i totonu o le ipu lea. E alu atu le vavae i totonu o le vai malamalama lea, o le vai manino lea, o lanu enaena pei e off white. E le umi lava e vaai atu ua sui, ua pei ua lanu uliuli. Tai pei a faaviole foi lea. E lava lava lena e tau mai ai ia te oe, o le tagata lea o lea e i ai drugs i totonu o lona tino. Ia, o lena. Ae a faapea e faigata e le lava le lanu lea, ia, ona toe lolo lea i totonu e sasaa la le vai ese lena, ae toe sui le vai. Ona toe lolo lea o le pito lea na oomi i ai le solo. E ofoofogia lava le atamai o saienitisi foi i le suiga mai o lea mea i lea mea e faaaoga e suesue ai tagata agasala ma le solitulafono. Ioe. Ia, a o lea la e pei e faalogo atu lava, ia, o le old school lava lea e faaaoga e le tatou atunuu e pei o le tui o le toto ma, e umi le taimi e, a o tama na, na ona tuu atu lava sau le tali, o le matuai, o lena e ova se mea i ina ia te oe, o le matuai e le i tu laueleele le vaalele o le tamaloa lea. Ia, e tulaga na e faapena e pei ona faalogologo atu i le saunoaga foi a le alii Minisita i le suesueina o tulaga ia. Ia pei o le a e, ia ona o le tatou atunuu foi e vaivai, ae mafai lava ona, masalo o le a faasolosolo mai lava aso, ia ona oo atu foi lea o le tatou atunuu. Ia masalo pe oo atu ia tama fou ia ua i inei i le tatou atunuu, ia ua toe i ai foi nisi mea fou i inei i lenei atunuu. Ia o le isi lava vaila suesuega lena ua fai foi si loaloa, a o le isi lena vaega vave, o le faaaoga o le feau lata a le tagata. Ia ina ne i le malamalama tele nisi o tupulaga fou, ia po o nisi foi o matutua ua galo ia outou po o le a le mea o le feau lata, ia o le feau vai. Ioe. Ia, o tulaga na, e faaaoga le feau vai e test ai le. Ia e talosia ia, ia, ia fai ma le amiotonu, fai ma le faamaoni, aua ne i fai ma se tau i ai le suesueina, ia, o i latou o lo o aafia ia mea, aemaise lava e pei e faapitoa le tala lea na aumai e Leilua, o i latou sa leoleo. Leaga e le na o leoleo Samoa foi o lo o maua i le tulaga lena, e faapena foi leoleo o lenei atunuu. Ioe. E ilogofie lava le leoleo e vave lava le alu o le lima i autafa e se'i le faga, ia o la e lava sina mea i le pau o lena leoleo. E leaga e tuuaia ia le tatou atunuu, e leai ni faalavelave tutupu faapea. Ae o leoleo o le atunuu lenei, ioe, e o ma lo latou talotaloga ma tatalo i le Atua, talosia ia toe foi ia uma le aso manava lelei e toe foi i le aiga e feiloai ma le toalua ma le fanau. A usu le leoleo o Amerika i lana galuega, o ona lagona na ma ona moomooga na e tatalo i ai i le Atua, ina ia leoleoina o ia a o feagai ma tiute, ina ia toe feiloai ma le toalua ma le fanau. A o le tapuaiga foi la a le fafine, o ona foi na moomooga. Ia alofagia e le Atua ia toe foi mai si ou toalua. E tele lava ia upu na ma lagona ia tala na i le taimi e fai ai toe sauniga o se leoleo na maliu i luga o taimi o lana galuega. E le faatusatusaina la i ai leoleo o le tatou atunuu. Pau lava le mea e malolosi ai tele, e le o leoleo uma, ae malolosi tele leoleo tatou i le mea o le fee, o le fee le mafaufau e matautia. O le mafuaaga foi la lena, o le mimiti o nai maluaga a nai leoleo. E taua mai loa ma sau se kolo foi lea i se mea e agai i ai se raid, ia ona fai loa lea o le tama lena, ina ia aua ne i palaai. Atonu o le tulaga lena e mafua ai foi ona soli e nai leoleo le tulafono lea. A o le atamamai la ua oo i inei, o lea ua faataga le maluana, ona o ni mai e maua ai le tagata. Ia, e ula loa se maluaga ia ka faalogo atu i faamatalaga, ua i ai foi lava nai leoleo, ia a o ou nofo i gatai i le ua ka masani atu i ai. Ia, e pei o le excuse lena a le aualii, ia leaga ua fai si faaletonu o sooga o pogaivi o lou tapuvae ma lea la e miti atu ai si mea lea e tau faatea ai le tiga. Ia, a o le tulaga maualuga e ala ai ona ia se i faatea ai le fefe. Ia, o lena e tou te silafia, e le poi lava ia tagata o lenei atunuu po o le leoleo pe a, ia, e le pei o i tatou e i ai lona igoa faaaloalo lena o le malu o le Malo. Ia, a o i nei la a e leai, e faasaga sipela le mea na o le faaaloalo i le leoleo. O tulaga na e tatau ai lava la ona i ai sina isi tau update laitiiti o galuega fai a le Ofisa o Leoleo o le tatou atunuu, leaga e pei o le mafuaaga lena e ala ai ona tagofia e leoleo o lenei atunuu mea faapena. Ia, a o leoleo la tatou, ioe, e ta te logofia lava le leoleo ua matuai ova leaga fai lava le fee, o la e matuai ova lava se mea i le tama lena. Ia, o nisi foi o tatou tala, ia, e pei ona faamanuiaina foi ia le tatou faigamalo ua tulai mai, ia, i meaalofa foi mai nisi atunuu e pei ona maua atu ai ia faigamalaga a le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ma Atinae o le tatou atunuu, ia, i le atunuu o Iapani. Pei o lena la ua o ese mai Tokyo, ia, ae agai atu i Hiroshima, ia, e pei ona aumai le saunoaga foi a le Minisita, ia, atonu o i ina o lo o i ai ia nofoaga o lo o i ai le vaa lea e tau tapena mai, ia, mo lo tatou atunuu. Ia, o nisi lava foi o tala, ia, atonu e le itiiti lava le agaga faafetai i le tamaitai Tusitala ia Leilua, le afioga ia Leilua, tusa ai o lenei galuega. E eseese lava mau, ona e pei o le vaai atu i si alualu toto lea ma ona mai e pei ona talosagaina ai ia le Kapeneta, ia, ina ne i faapea ane nisi pe a faafofoga mai i le tala lea, ia, ua teena mai o tagata lautele, ia, ae a fia o lava ia latou, aua o lagona na. Ia, lea ua tatou outou faafofoga mai ma faalogologo atu i ai lenei auaunaga i le faamalamalamaina mai e le Afioga ia Valasi, Minisita o Soifua Maloloina. E leai, e matuai tapena lelei lava vaega e fai ai iloiloga. E fua foi iloiloga a le Kapeneta ia i lipoti a fomai atamamai e tusa ai ma le ogaoga ia po o le le ogaoga foi o se gasegase o avatu se talosaga. Ia o lena la e faaiu mai se tala fiafia, ia ua oo ane i ai ia Dr. Tupai ia ma lana asia e se i togafiti ai ia le gasegase foi o sia alo o le atunuu. Ia, o le alofa o le Atua e faatuatua i ai ina ia toe maua le malosi atoatoa i lea foi atalii ia po o le afafine foi. Ia a o mafatia ai mai vale o le tino e pei ona pouia ai i lenei vaitau. Ia, o lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 9. E ta atu foi se tatou pese lea, ia, aua la outou faafofoga mai. Yes, tatou le itula e 9, nisi foi o fatuga tuai e pei ona logo malie ai faafiafiaga i le vaitau ua mavae. Ia, pei ona usuina atu le pese lena e le susuga ia Aniseko Falemoe. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu mafuta mai i lenei vaitau. Ia, manaia tele ia le ituaiga drug test na a se paia. Ioe, e lelei lena e le alu ai se tupe. Ioe, ai lava na o le afi tusi e faaola ai ia tulaga e faaaoga aua le suesueina o tulaga na e tau alu ai sina tupe. Ae malo, malo le eva, malo le faatasi mai, faafetai tele mo finagalo ia e faanofogofie ai foi le tatou mafutaga ma le alaalofaga i lenei po ina ua tea nei le 9 i le minute e 1. Ae o le tatou polokalame o le Saafialafai'oa, se o tatou tilotilo pea i tu ma aga mamalu o lo tatou atunuu, aemaise o le ta aganuu sa tiu ma mamalu i taimi ua mavae, ae ua faataaloga i vai ai nei ona po. O le a le taea e le manatu ia le lautelega o le atunuu, aemaise i le ituvai paia i faletua ma tausi o saoa ma tamaitai. Ia, o taulelea foi o le malosi o le nuu ma le fanau i le tupulaga talavou. E pei e lilifa le manatu o le saafi a le faioa i le pule mamalu a alii ma faipule, ia e tainane foi le va nonofo ai ma e o lo o tausia paia faale-Ekalesia. O le manatu la e pei e faalaualuga i lenei taimi, se o tatou toe tilotilo lava ma o tatou tepa i le maualuga o le aoga o le afioga momoli po o le afioga pau e malele mai i tupu o le atunuu. Se o tatou toe mafaufau agai i le maualuga ma le mamalu o le momoliina mai o le tofa tapaau ma aiga. Ia, faatasi ai la ma lo tatou matamata atu i le maualuga o le aoga o le moe ae tainane foi le utaga loloto a tulatoa o le atunuu i tulafale ma faleupolu. A manatu la i le amataga maiga o le e le o le amataga tele o le tatou atunuu, ae pei e faasino le manatu agai i taimi ua mavae i le mamalu sa i ai tulaga maualuluga ia. E seasea faalogoina ua sii se malelega a se tupu, aemaise ina ua mavae atu le Malo Soofaatasi sa tulai mai ai i le taimi o le uluai tutoatasi ma le uluai taimi o le tatou faigamalo ua saoloto mai pulega faakolone o le o ao soofaatasi o le tatou atunuu, le afioga ia Tupua Tamasese, ia e tainane foi o le susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua. Ia na sau ai lava lea o le nofoaiga toatasi ina ua tuumalo, ina ua mavae atu ia lena foi taimi i le ao soofaatasi o le atunuu. Ia e tulai mai lava le susuga i le Malietoa o le tofi, o le sa faaao i ai le atunuu. Ona faalaniga e te afio i lou fala na folaloa, i lou nofoa e vaevaeloloa, i lou tala na atoa, faafofoga ma faalogo ia te oe Samoa. Se le manaia o ia upu. Sula ai lo tatou tupu, lo tatou alii, o lo tatou tofi. Ae pei la o le manatu i lenei afiafi, se o tatou tilotilo i le aoga o le afioga malele mai, pau mai le afioga i le tupu, o le ao o le atunuu. E ui lava ina e le o se upu lea a lo tatou atunuu, o le upu e pei e nono atu i lo tatou atunuu, a ua loa lava ona faaaoga e lo tatou atunuu. E iloa ai o so tatou alii taua, o se alii e faasilisiliina e manatu. Ioe. Pau lena o le tofi faalelalolagi nei e i ai le upu na o le silisili. Ia o le sili foi. O le alii sili o le nuu. O le faaao i ai e ma lana pule silisili. Ia ae le pei ua ave sese e nisi foi i lenei vaitau le upu lena o le silisili. O le a tatou oo atu lava i ai i se taimi. Ae se o tatou tilotilo i le aoga. Tatou manatu la i le afioga momoli mai. Seasea outou faafofoga ma o tatou faalogo i le siufofoga o lea tupu logologoa o lo tatou atunuu. Toa ou faalogo lava au ia i le siufofoga malele mai po o le afioga momoli mai o le susuga i le Malietoa i lana lauga o le aso o le Tutoatasi. Pau lena o le taimi e faalogoina ai lona siufofoga ma le afioga momoli mai. E le gata i lena, o sana afioga faamanuia i ona tagatanuu, o le a olioli mai le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia na pau lena, ae tonu ai ma nisi sauniga faale-Malo, e seasea tupu. Ae a momoli mai le afioga lea, e logo i tino, logo i loto, e ese le matagofie. Ia, e peiseai o le a tuu ia i le isi itu lea le upu o le tupu. A le pei ua faaaogaina le upu ao i nei aso. E ave i ai ni faalagiga o se isi o lo o maualuga i le tulaga o le taitaiga ma le vaaia o le atunuu. E seasea foi vaaia o feafioai solo i lo tatou ao i lena vaitau. Ia ai lava na o i latou e masani ai ia le taimi e eva ai le alii, ia ma faamalositino ai le malae tapolo. Ia ai lava na o i latou o ana paaga o lana lava foi tupulaga, po o e latalata atu i ai. Ae o le lautelega ai o le atunuu, e seasea vaaia. Seasea vaaia. E le afio foi i ni mea faaletonu. E faatasi ai la ma ni sauniga lotu tetele o le atunuu. Pau na, e nofo lava ia i lona maota. E afio lava ia i lona maota. Leai se aso ta te alu atu ai i Apia ae ta te fetaui i ai o i totonu o le faleoloa o Makesi, pe oso mai i fafo ma le falemeli. E leai. Tausi mamalu. Ioe. Ia o tulaga maualuga na ma le mamalu lena. Na oo mai lea i le laina o Tapaau ma Aiga o tamalii i la latou tofa momoli mai. O le a se matau i ai? O i ai i le tofa momoli mai a Tapaau ma Aiga i nei ona po se feau o le filemu. O lo o i ai. E i ai lava le manatu o lo o i ai i nisi o afioaga. Ia, ae o nisi foi tapaau ma aiga i nei ona po, e leai o le latou tofa, o le tofa e saeu ai le filemu. Le a se maimoa, le a se matau, le a foi so outou finagalo, i le uta faafaleupolu o lo o i ai i lenei vaitau. Fai mai le isi mau taua, e ilogofia le tulafale vevesi solo o lo o tautua i se tamalii e leai sana tofa. E ese le maualuga o lea manatu. E ilogofia ma mataugofie se tulafale po o se tula e vevesi solo. E le o le vevesi solo ma sau atu i sisifo ma sau, a o lana faautautaga. E aumai foi ona lagona ma ona manatu e le lagolagoina. E vevesi solo le alu o ona lagona ma ona manatu. Ae fai mai la le mau a le au atamamai o le atunuu, e ilogofia se aiga o lo o i ai ni tulafale faapena, e le o i ai se tofa i so latou tapaau o latou tausia. O lona uiga, e solomua i le tamalii po o le sao o lea aiga po o se tapaau o le aiga lea, le faavevesi o ana tulafale. E ese le matagofie o manatu ma talitonuga o le atunuu. Ioe. Ae o se atunuu o lo o i ai se tupu e faapea, o se aiga o lo o i ai se tapaau po o se tamalii faapea, po o se alii sili o lo o tausia le aiga lea, ma i ai ma ni tulafale faapea, o lo o tutupu mai ai ni suli e maopoopo, e lelei la latou tofa ma la latou uta. E lelei foi ma faamaoni mea e fai e lena au aiga. E oo foi la i totonu o le nuu, leaga o le a fai ma faataitaiga i nisi foi tapaau ma nisi alii, ia ae tainane foi o nisi o faleupolu. A tolu la ni afioaga i le itumalo o lo o i ali ma soifua faapena ni ona tapaau e tainane foi o ni ona tulatoa, o se itumalo fealofani ma le filemu. O suli foi o lea aiga, o suli o lea nuu, o suli o le itumalo, o suli faamaoni na e tausia se Malo. E ese le taua o ia lagona ma ia manatu. Auā a vaai i ai i lenei vaitau, a ua faataaloga i vai lava ia lagona. E pei ona ou tali i le fesili, o toe i ai ni tapaau ma ni tamalii, o i ai ni tofa e saili i ai le filemu i nei aso? O lau lava tali o la e i ai. Ioe. Ae maumau e, pe ana i ai sa latou fesoasoani i mea o lo o tutupu nei i lo tatou atunuu. Ia ona o le o le soifua lea o le tapaau po o le tamalii. E toamalie e filemu, e le gaoiā, e le fitivale. Nisi upu latalata mai, e le aiavalea. E faamamalu lava ia i lona tofi. Seiavagana ua tapa, ia ona faatoa momoli mai loa lea o le tofa. A i ai le auala ou te manatu, manatu le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa, e i ai le auala e le mafai ai ona taotaomia ma ufiufiina i lalo o le tanoa le tofa lea. O lea ua tatou maua nei, i nisi foi o faasalalauga i luga o le upega tafailagi. Fai mai le mau a polokalame a ia foi tamalii o le atunuu, o lea o le a ta le Kerisimasi, e le toe tulagi, e le toe tulai mai i se tautoga laga lagotonu komiti a nisi o itumalo i le poloketi lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea ua taitaia le tatou faigamalo i lenei vaitau. Ioe. Afai la le fesili, o le a le mafuaaga? Ia, o e sa tauva e fia seei mai le tofi faipule o lea afioaga, o tapaau uma, o tamalii o aiga, aemaise o afioaga. Toe fai la i ai se isi fesili, o filemu la le itumalo i tapaau ia? O lea e vevesi. Ona o tatou manino ai lea, o ni tapaau e le o i ai se tofa. Ia le faatalanoaga a se isi foi o alaleo atonu ua outou silafia, ma nisi foi o tinā o le itumalo o lo o taumafai foi i latou ina ia faamaopoopo le tulaga lea e pei ona taoto mai ai ia le poloketi lea ua faafeagai nei ma le faigamalo. Ia atonu e i ai foi ni fesili e tatau lava ona lau ma falute i le tinā lea. Aua e le pei o maua, na lesitala le komiti lea i le tausaga ua mavae. Ioe. Atonu ua mafua foi ona alu toatasi le mafine lea ma faamaopoopo ma i latou toaitiiti ia le komiti lea, ona ua le fiafia i iuga na i ai le fetuunaiga o le tofa tamalii ia sa taufetuli e saili se tofi faipule o lo latou itumalo. O le vaai atu lava la i ai, o ni tamalii e le o i ai se tofa. Leaga o le tamalii lea e faapea nei faaupuga ua avea ma tamā o le itumalo po o le faipule o le itumalo. O le tamalii sa faaloulemaga lana tofa a o feagai ai ma le faiga palota i le taimi ua mavae. O le faaloulemaga foi lena o lana tofa na mafua ai ona soli le Tulafono o Faiga Palota Faatemokarasi, ae le ano i ai le Malo Tutoatasi o Samoa i na Tulafono. E le o se, e le o se vaega e faapea le taotoga o Tulafono a le atunuu, e le o se vaega e atagia ai o soli se Tulafono. a o la e tau mulimuli i taiala ma faiga faavae a Malo faatemokarasi. Ae aisea lava la ua togia i fafo le faamamalu i Tulafono o Faiga Palota? Ia toe foi mai la i le itumalo lea, e atagia mai ai se tamalii ua palaai lana tofa. E le o sailia i le malosi o lona lava mafaufau na tuu ia e tapena ai se tofa tonu ma se tofa amiotonu, ae tainane foi o se tofa e faamaoni ai i le silafaga mamana a le Atua o lo o silasila. A o le tofa ua faamoemoe i le soli o le Tulafono ma e pei o se mea e mama ia te ia. Ae faapei la le isi tamalii sa ola toalua i le tauvaga lea? O le a se vaai i le tofa a lena tamalii? E tasi lava le manatu i ai. O le tamalii e le iloa faaaoga le mea e goo le tofa. E le malamalama i le role o le mea o le tamalii. Ua na ona sapi lava ma pulou ai le paia faatamalii ona o le suafa, ae le e ilafia ona soifua ai. Auā ana malamalama i le tiute faatamalii, e lelei la sana tofa. Ioe. Le a la e finau le itumalo. Talofa e i tagata lautele o le itumalo. Ae na manino lelei ia le mea na tupu i le itumalo lea. Tatou mafaufau la i upu o la tatou foi gagana. A faasapasapa mai lava paa matutua e faapena foi ona sapasapa atu lalo. Ioe. Ae a pule ma le le amiotonu e faia Tulafono, e le iu lelei. O le tali la i le isi tamalii ma le isi tapaau lea sa taufetuli faatasi ma le faipule lea ua tulai mai nei, e leai se tofa. Na o uiga mitamita vale lava le tofa a lea tamalii. Ma e fealualuai fua, a ua pei lava o le ie e fofola i le malae i le tilotilo atu ma le maimoa a tagata. O le tofa ua faoa i le ai lana amiotonu, le amiotonu a lana tofa. Ua faoa le tofi mamalu o le tamalii sa ia te ia. E toe nanenanea ni ana mea. A o lea ua fealuai ma le iloa lelei o se tamalii ua faatau i tupe lana tofa. O le mafuaaga foi lea, o le leai lava o se isi o nei tapaau po o nei tamalii e iloa faatoamalie le itumalo, e iloa aumai faatasi tagata ina ia fealofani. Ia lea foi la ua ta faalogologo atu, ia la ua i ai le sa'i a tagata o fale tuai o le faipule. Lea ua i ai le faamoemoe a avatu le tupe lea, ua faamoemoe pe a mautu ma lelei le tapenaga o la latou komiti, ia ona toe fai faalelei ai lea o lona fale. Ia e le o lagolagoina e le toatele o le itumalo. Ioe. Tamalii ia o lo o ave i ai le faamuamua. Atonu o le vaai foi a le faigamalo ae tainane o le Matagaluega o lo o i ai, e pei o lo o latou faatauaina ia tofi ia. Taitaifono o le faipule, sui Taitaifono, le sui o le FAST. Talofa e. Ia ai lava ona o aulape ua taoto o le faamoemoe ma le poloketi e ala i faiga faavae ia. A o le itumalo lea ua tatau ona sui ai le faiga faavae lena. Leaga a saga talitonuina pea le sui o le FAST lea i i le itumalo lea, e talitonuina se isi sa faalataina le Vaega Faaupufai. O le faalata le mea. E le tatau ona toe faatuatuaina i se mea. Tulaga leaga lena. Ia ona ua vaoia foi e lea foi auauna faafaasalalau, leaga e le tatau ona aliali i le taimi o lana polokalame. Ia a ua tilotilo atu ma faalogologo atu i si mafine lea na faatalanoaina e le sui lea. Ua aloalo mai lava le mafine e matuai sasaa uma mai. E talosia ia o ma faafogafoga mai le mafine lea. A i ai sou manatu e fia sasaa uma le ato ponapona lena e te taofi, ina ia manino le faafofogaaga a le lalolagi i ni mea faaletonu na e te silafia sa faaletonu ai le faiga palota a lo outou itumalo. Valaau mai le siufofoga o le taeao fou. Ina ia manino le faafofogaaga o le leaga e tatau lava ona faamanino. Leaga o le taimi lea o lea tau saili ni ai e malo ai le taaloga. E se i vaai, se i faafofoga foi. Ua leai lava manumanu i le fita o le ala na savalia e le Vaega Faaupufai, a o tau saili se avanoa. Ua leai tilotilo i ai. E ala ona le manino i lana vaai, ona o se tamalii e leai se tofa o i ai, e le malamalama pe faapei lena mea o le tofa. E tatou te iloa ai foi i ina le ituaiga soifua na soifua ai lea tagata. E mitamita vale le soifua. A e faapena. E ia oo mai lava la i e foi o lo o tapisa ai nei le tulaga o le tatou atunuu ma lana faigamalo. Le manaia ia o le manatu sa i ai toeaiina anamua. Ina ua taunuu atu le talalelei ma le toe tilotilo la agai i tulaga ia, o le maualuga o le afioga a le Tupu e momoli mai ma malele mai. E tainane foi o le matietie o le maualuga o le tofa momoli mai Tapaau ma Aiga, tamalii. A o se faautautaga loloto i tulatoa tainane o faleupolu totofi. Ae ina ua suluia o tatou laufanua ina ua taunuu misionare mai Peretania, atonu o i ina na i ai loa le manatu o tamā o le atunuu i na ona po, ua lava ia taua, ua lava lea misa. Lea ua tino mai le miti na momoo i ai le momoliina mai o le tofa faatamalii a le itua vavalo o le atunuu. Na momoli i tupu o le atunuu, na momoli i tapaau ma aiga o le atunuu ma le Atua Masua. Le Malo la lea, lea na valoia. Ae ina ua taunuu la le Malo, mafaufau ane le Malietoa na sosoo ai ma le Malietoa lea sa saili. A, sole o lea. E ui lava ina ua tele tausaga e va ai le taimi na faatino mai ai lena upu, a o lea, le tonu lava ua taunuu. Ae ina ua logo tala foi la i ai le lautelega o tapaau, o tamalii, o tulatoa o le atunuu, ua naunau fia iloa po o le a lea faigamalo fou, a o le a lea afioga, o le a lea tofa, a o le a lea uta ua tau momoli mai. Ina ua manino la i ai le latou vaai, fai mai, a se ua lava lea pisa. A, aumai tatou filemu, mai tatou nofo lelei. Ae tatou faalogotasi loa, ae se i momoli mai le tofa a le Tupu o Tupu. Se i malele mai le afioga a le Alii Sili o Alii Sili. O ai? Alii Sili o lo o afio i le lagi. Ae se i momoli mai le upega lauga, le upega fetalai a le Atua o Atua. E ese le manaia o le mea na manatu i ai toeaiina. E ui lava la ina gaoioi pea a latou tu ma faatino pea a latou aga, e sapi ai lava ina ia faaolaola pea le aganuu. A o le mea moni lava, e leai ua laualuga lava ma matietie i loto ma agaga, e usitaia, e logosaia, e tausisia le momoli mai o le Afioga a le Tupu o Tupu. E usitaia, e logosaia ma tausisia pe a paū mai le tofa o lo tatou Tapaau i le lagi. Ae tainane foi, e logosaia, e usitaia ma tausisia pe a faalelefulu le faautautaga e fetalai mai ai le lagi. Se le manaia o manatu na o toeaiina. Pe ana iloa e tupulaga ia ua tafili saunoa i le paia ma le mamalu o le tofa ma le manatu sa i ai tama o le atunuu i taimi ua mavae, pe ana o latou iloa tausi mamalu lena tofa. Pe ana malamalama e tausi mamalu lena afioga momoli mai. Pe ana faapea foi e malamalama ina ua tu tootoo le fetalaiga ma le momoliga maiga o le faautautaga a tapaau o aiga aemaise o tulatoa na o latou amataina lea paia ia ia paia ma ia mamalu. A ua nei, ua faataaloga ai i vai. Aisea? E le o malamalama i le uiga o i latou o tapaau e i ai le tofa e momoli e filemu ai mea. A o le a le mea lea ua aliali mai? Ua na o le tofa e manosua ai mea. O le tofa manuosua mea ia ua i ai nei. Se i faafofoga foi, ua sina mea laitiiti lava, fai mai e o i le faamasinoga. Ua na o si tamai mosimosi lava e pei o le fuga o le fugafugamutia, vaeane la outou faafofogaaga Samoa, taufetuli i le faamasinoga. Aisea? O tagata ua le o toe i ai se tofa. o ni tamalii ua na ona tautatala mai lava, a ua sumepalo tagitagi le leo o le tofa o lo o momoli mai. Ioe. Pei ona fai atu o le tofa na muosua le tofa ua i ai nei. E ta te mafaufau alofa i lo tatou atunuu i le tulaga ua i ai nei. Leaga e leai lava se Samoa e le mitamita i lona atunuu ma ana tu ma ana aga e mamalu ai. Tafio la e talofa e ia Samoa pe ana faapea e le a'u le Atua i le faamoemoe i le oi o le atunuu. O le mea moni lava ua ia faafofogaina le sa'i o le leo o le pologa sa i ai le atunuu. E ui lava ina faataaloga i vai ma ulagia e e o lo o lagolago pea i ai, a o le mea moni lava, o le ula lava a tagata e le o malamalama lelei i o latou tiute o lo o nonofo nei ma i latou. Fa ia o le sao lea. Faaeteete ai i se upu e lafo, a o le mea moni lava, silafaga ati a le Atua, ua ia lava e pulea mea uma, ma lana silafaga mamana e faitalia toatasi ai ia i lana tofa ma lana pule faitalia, a o le, o le taumate lava i ai, ma le lagona o i latou ua aveeseina ai le agaga o le Atua. O le mafuaaga foi lena o le le toe malamalama po o le a le ituaiga tofa e tatau ona soifua ma ola ai. Ioe. Lena. Lea ua tatou faalogo atu, ua pei o le fekagisi a taifau foi lea. Ua mate lo latou tinā, ua leai se suasusu e toe fesusui ai. Ia ona feī solo loa lea ma taape solo. Aisea? Ua mate ma ua le toe tafe le suasusu sa maua ai le lelei. Sa tafili saunoa ai le suasusu foai fua mai o meaalofa a le Atua na uu i o latou lima. A o le a le mea na i ai? Ua fai atu lava ua tea le suamalie o le susu, ae saga susu lava. Ua suamalie niu aati ai le suasusu sa susu ai. Le a la le tulaga ua i ai? Ua toe mimiki atu, ua oona. Ua faamaimai le suasusu i le miti atu i le taimi lenei. O le mea moni lava, e oo mai lava le faavavau o mai ai lava faapena la outou suasusu. Leaga ua oo lava i auauna totofi a le Atua, o outou faatasina i le ala. Ia, a o ao foi o lo o tatou tulimataia po o le a se filemu ma se toamalie o lo tatou atunuu, oi tapepe, talofa e. Faafetai ua vave ona mavae atu le matagiagi malosi lea sa taotaomia ai nai tupu o lo tatou atunuu. E ui lava ina faaletonu foi le tofa i le taimi ua mavae. Talofa e. Sa taotaomia i lalo o le pule malosi, le pule saua a le tagata sa suamalie le susu le suasusu na foaifua mai ai e le Atua e ala i manuia na ia pulea. Lea la na taotaomia ai le afioga momoli mai a tatou ao sa faamemelo i ai. na lagona foi le faanoanoa ma le loto tiga i se taimi. Ia talofa e, ua mateia atu lava, ua iloa atu o se ao sa taotaomia lana afioga e le i manu i luga lana aiatatau. Le le pisapisa mai nei i aiatatau. A o le a lana mea sa fai? Sa ia taotaomiaina i lalo le aiatatau a tagata. Fea la o i ai? Lele ua mate le manu fafine sa susu ai i ona sua. Susu atu aoaoga, kifa solo loa. Le ua toe 9 minute, ta le o le 10. Ia, fai se tatou pese. Ia ona faamaea atu lea o le tatou polokalame. Ave taavale se i alualu nemu Te pataula'i i tagata ua tumutumu Afai e te le faaeteete i taimi uma lava E oo se faalavelave i so o se tagata Ave taavale aua e te halu ona Ia afaina se tagata i le auala Vaai lelei nai tamaiti o le aoga Maua oe leoleo siaki sao i le sela Ave taavale aua le sona fitivale Le foga uumi lena e nofo i ou talane Vaai lelei i luma o le talatalanoa E moane foi o le ata tuli e le tamaloa. Sole, ia le muka male. Le muka male. Ave taavale se i alualu nemu O fautuaga mo oe le uso ia mautu Tausisi i Tulafono a le Malo E le gata i Samoa nei faapea foi o. To some people. Ia, o lea ua savalivali atu le taimi toe 10 minute ona 15 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, e le o toe umi foi ia se taimi o le tatou mafutaga. Ia, ae o se parakalafa mulimuli lea mo le tatou mataupu i lenei afiafi, ia ona tatou taumavae ai lea. O le vaaiga lena sa momoo i ai ia le pisa le pisa nei. Sa i ai lava le manatu o le a mamate tupulaga o taimi nei, aemaise ai latou o lo o tatou taulagiina o tatou taitai. Sa fai lava le manatu e mamate pei o tamalii ua mavae atu. Talofa e, ua le o toe maua lea aganuu taua i tupu ma tamalii o le tatou atunuu, e tainane foi o tulatoa. Atonu lava e pei ona ou ioeina o lo o i ai lava ni tapaau ma ni aiga o ni tulatoa o lo o totoe lava i lo tatou atunuu, o lo o i ai le atamai lea. A o le faalavelave, e pei lava o uiga masani o le tatou atunuu, e taotaomia lagona. O lenei vaitau i le talutalu fou, e le o se tagata taalo le tagata e nānā sana taalo. Ioe. E tatau lava ona o talanoaga foi ma fono a lenei atunuu, e tatau foi ona faapena e, a uma se fono e le i faaalia se manatu o se isi, e pei ua i ai le lagona foi lea ua maimau le nofoa na e nofo mai ai. Aisea? Leaga e tatau lava ona i ai sau fesoasoani i totonu o le fono e ala i sou finagalo e faaalia. Ia so o se fono foi e i ai lava le taimi e, ia, e serve mai le refreshment foi o se aiga mama. Ia ona faapea lea o ni lagona o nisi e le talanoa ma faamatala mai, a o le mea moni lava, a e alu ese ma se fono ae le i faaalia sou manatu, ua maumau meaai o le fono na e taumafai. Pei e faapena la se lagona. E faaautu la se manatu, aemaise lava itumalo o lo o i ai nei tagata. Ua taotaomia umi e a le tofa? Ua saga punou pea i lalo le faautautaga e a? Seia afea? Tau na lalaga i luga meaalofa a le Atua e faaleo. Momoli se tofa. Ae tainane o se faautautaga ina ia toamalie. Se vaai o lenei e sasa le atunuu e outou tofi. O fea a saga fai i ai? Fai mai le mau a toeaiina ina ua sulugia ma malamalama Samoa ma ona tupu ma ana tamalii ma ona tulatoa i na ona po, ae leai se ua lava lenei pisa. Ua toe faia ni taua. Tatou tapuvae tasi i le Atua o i le lagi. Lea ua momoli mai lana Afioga. O lea ua tatou faalogologo i le pau mai o lana tofa. A lea ua tatou manino ma malamalama ina ua fetalai ma faalele mai le utaga. Ua lava lea pisa. Maumau e pe ana lagona ma mamate i ai faapena tamalii o lenei vaitau. E le gata o e sa ave i ai le faaaloalo a nisi tamalii, ia o lea foi la kamaliilii e tulai mai le tofi. O le a saga fai ai i fea? Pei lava ona ou tautalai i taimi ua mavae i nisi a tatou polokalame, se o upu lava a le atunuu e lelei le fulitua tausafia. A o le a le mea lea ua i ai nei? Talofa e, ua matua le soifua, a ua matuai faakasina i ala ua inosia i manatu ma lagona o le atunuu. E ua lava ia pisa. E a? O ia ia se aoga o Tusi Paia o lo o i lou maota. po o lena lava e te faaualuga ma e taumafai e toso faatātā mai Afioga a le Atua e tu lea i ai lau tofa namo o sua. Ua lava e le faatonuina. Ae a toe manatu i manatu sa manatu ai toeaiina i augatupulaga ua mavae, o le latou tala lena. O le afioga momoli mai na tupu. O le afioga pau mai lena ma le tofa momoli mai e te nane o le faautautaga. Na ua latou ua lava lea misa. Ua lava ia ia misa. Ae omai tatou fealofani. Lea na lagona i totonu o le Maota o le Palemene i Tiafau ina ua faaiuiu le lauga matagofie Afioga i le Minisita Faatoaga ma Faigafaiva. Aumaia e faia le tatou Malo. Fai lelei aua Samoa. Toe lalaga i luga tu ma aga e mamalu ai le atunuu. Ia. O fea o fai ai le faigalotu na taua nei o le, fai, o le sauniga o le fealofani? O ai na taloina lena sauniga? O i ai ni ai o lena sauniga? Ia ua na o mea lava e faaaliali ai le tau faavalea ina tetele. O le mea lava ua aliali ma manino lelei ai le silasila a le lalolagi o Samoa o lo o taape solo i itu e fia o le lalolagi nei, ua manino ia se tagata lava ina a soifua talapepelo ma le taufaavalea. Ua oo i mea paia o tosotoso mai e momoli mai ai lana tofa namo o sua. Fai mai toeaiina, ua lava, lava ia lea misa. Se tuualalo lena a le Saafelefaiua. Ioe, manino lelei. Faamoemoe i le Atua ina ia aoga aso ua matua foi lou soifua alii Tuilaepa. Aemaise le ulu popo'o lea se ave ia ni upu lelei e fautua ai le toeaina. Ma outou na e mimiti atu lava le suasusu ua oona ua faamaimai ae mimiti lava. Aumaia ia i fafo mea na e nana i outou loto. Ioe. Ua tai gagā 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 se faapoga a se isi pa ane, le aoga atoa lou aiga. Ia ona afaina ai lea ma fanau iti, talu lau agasala o lo nana. Ioe. O le loto e toa moni, o le alu ese loa. Ia, tatou tatalo. E pei ona fai atu i le tatou polokalame ua mavae, e manatua ia tatou tatalo. O a ni mea lelei sa faamalau mai o ni mea lelei sa fai, ia lea ua tatou vaai atu i ai, e leai e itiiti mea lelei ae anoanoai mea faale-lelei. Ioe. Ia, ia aoga aso o le taumatuaina o le soifua, e tapenapena lelei ai le faigamalaga, ina ia manino ai le lagi i le salamo o le loto. pe a i ai se tofa, namu lelei e toe oo ane i le soifua ma le ola, e faapea ane ai, ua lava lea misa. Ia o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faaiua i lenei po. Tatou se tatou pese lea, foi mai, ia, se isi a tatou tala e mulimuli ai. Oso ai le laua o fiafia Manatua le oti o te talia O fugala aua teu teuina Saunia le vala au ia e taliaina Ua leai se tuinanau Matala le tugamau Lou tiute ia logo mai Ia ou sao atu ai Afai ua ou le lago Na taua tuai ua ou le alofa. As a follower of Jesus. Ua ou lagona ua tiga Tago faatasi puapuaga E le na o i taua agasala E e te sona moe ae le ala Ua leai se tuinanau Matala le tugamau Lou tiute ia logo mai Ia ou sao atu ai Afai ua ou le lago Na taua tuai ua ou le alofa. Ua leai se tuinanau Matala le tugamau Lou tiute ia logo mai Ia ou sao atu ai Afai ua ou le lago Na taua tuai ua ou le alofa. Ia, o nai pesepesega lava e molimoli atu aua lenei afiafi ma le tatou alaalafaga. Ia, o lea ua matau atu o lo o i ai le tatou pese molimanao, le uso ia John Sangato. Ia, atonu o le tatou pese mulimuli foi lea, ia ona tatou taumavae ai lea i lenei po. Pese o lo o usuina e le alii o Toloa, le tofi o Tamatane. Ia usi mai la le Tamatane o le mumata i le afi se vaeane la fasausauga e se lauga lau auna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi Tamatane o puipuiga aiga se vaeane la fasausauga e se lauga lau auna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua poto, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kalu, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le umu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua nga faloloa i ou kauau. Fili mai lau i'a, leaga e vave gaasa le umu. Vaku ni maaasa o losa i tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu. Ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ua le sumu. Maafea, le mawhai ngā kali e langolango. A asa leaga o mae me le kaele o Vaisigano. Pasi mai le sasae, ka po'e fai a mama. Pe i ai ni mea nga kokoe anga poe manga'o e koe faafaga. Ae a leai, tago loa e faasusu mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a omu le utuakama. Cinderella, sau oe i pe'a e ke pae'e. Lua lau niu lelei vaai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e peise fe'e. Se isi ai pa'ū ae le uma le takou pese man. O le tofi o Tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau fasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o Tamatane o le puipuiga aiga se vaeane lau fasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai lea ma le sua, mo le sa'o lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loko faalagiga. O le moaga i le ausi, e pokoe iga fai mai o le i'a i vivi, o le fue lavelave, o le to'oto'o e le gausia, o le tupua e le makeia, o le vao filifili e ga'o le atuaga ke silafia. Le so'oga lokia man, kakauga e fa'aekeke, pei e sofa'i special unit mai meleke, ka ape le aso gafua e koke pusa apa ma panikeke, pei e ke lavea i se gafu ia mai kalai e sekeke. O le kofi ao ka'u, o le puipuiga, o fafine ma makua, ia afu lau kaukua a e su'ea a'u, siua e ke maua le piko i tua. Fai o le palapala, matua'i ova le magu o sua, gaogaofogo faapi'i, waelaikiki, le avi'avi'i ae faigata leaga e kose i falalili'i. Faiva o kamali'i o le fekalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fono makai, malosi o le nu'u, e polapuipui ma vaavaai, somaku palapala i te'a, aua ne'i galo se tatalo faafetai. O le tofi o Tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau fasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o Tamatane o le puipuiga aiga se vaeane lau fasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le kama le magu e fafaga i ke uila, o fugalaau i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou fiu e ai fusipa'u, salulima, o se'evae, o sasa'e, wae au ki poki uila, sau ma le aoaiga e ku'u taliga, o le tama ikiiki e poko, e gake faaaogāina, e vili leoleo ea, loka lau toeaiina, se i tago e faavasega mai tausaga o lana tausiga, na makofu i le malulu, mativa le tagolima, na o lana Tusi Paia le sa lima taitaiga, alofa lou uso, aua ne i faaseseina lou mafaufau ia faamuamua lou aiga, ia aai sau tausiga, o le tama Samoa moni, o lou tiute o le usita'i, tusa pe ausage se mativa ae faafesaga'i, magu ia sa lilo e mafua i le fetufaai, faamanuiaga mai matua, o lau aulo mo le lumana'i, se faatalatalanoa, so o se faafitauli tago e fofo faa-Samoa, ua leva ona e iloa, e fofo ai le alamea, le alamea, fai mai foua a e rap mai nei pei a oe le fuea. O le tofi o Tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau fasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai. leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, o le puipuiga aiga, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lou auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se genius, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, o le mumata i le afi, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lou auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se genius, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, o le puipuiga aiga, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lou auauna i mafaufauga kilia. O lena ua taualuga atu e le faafiafiaga Vania Toloa, ia e pei ona talosagaina e le uso ia John Sangato ia le pese lea. Ia a o lea ua 7 minute tea ai nei le itula e 10. Ia ona i ai lea o le manatu, ia o le a po ai foi i le tatou po. Faafetai tele lava i le matagofie foi o le tatou mafutaga i lenei po ma le tatou alaalafaga. Ia e tainane foi outou finagalo faatamalii e pei ona outou faasoa mai. Malo faafetai i le tatalaina mai o la outou tofa, ia e tainane foi o le faautautaga ma le moe, ia e pei ona o tatou felafolafoai ai i lenei afiafi. Faamalulu atu foi pe a o le a se faafofogaaga ua le tau, pe afai ua paopapa foi se leo o la outou auauna, ia lafo ifo gavaatele. Ia, ae tatalo i le Atua mai pea ona manuia, ia e faaoloaina ai la outou tofa ma la outou faautautaga, ia a o se malosi faafouina i lenei auaunaga, maua ai so matou manatu, tautua ai pea lo outou paia Samoa. Ia, ae o outou auauna nei o le soifuaina ma Tuilaepa, ia e faatofa faasoifua atu, aua se manuia o lenei po i la outou faigamalologa. Soifua. Lo'u seie lo'u pale auroe le maataua sa faliloe o le upu ua tonu i lo'u lotoe o le uomoni e le galo. Sauia, sauia, lou fiafia e, o oe o la'u aumea mamae, o le faamoemoe e le umae, seiloga ua mate lau Fu.